Ziouv Tin-Hungh, yie gengh laengz zingh meih, weic meih nyei hnamv bun taux yie. Yie a'hneiv duqv zipv Zaangc Diex en zingh. Yie benx zuiz-mienh, mv baac meih yaac hnamv yie, laengz bun Yesu zuov yie yiem zuiz cuotv daaih. Laengz zingh Ziouv, puix duqv ceng nyei Tin-Hungh, bun yie baengh orn maiv jaaix ih hnoi ceng meih. Tov Ziouv guangc nzengc yie nyei zuiz-nipv, yiem ih hnoi bun yie haih gorx-youz yiem aqv. Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hnyouv haic, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laaix fin-saeng duqv nzuonx daaih caux mbuo yiem naaiv loh, laengz longx hnyouv haic. Meih gorngv waac zipv deix fin-saeng oc, laaix. Aengx a'hneiv oc, a'hneiv aengx zipv fin-saeng nzuonx taux naaiv dienx taaih orqc, fin-saeng. Mv duqv bieqc daaih i norm leiz-baaix hnangv jangx lauh haic mv duqv buangh nor. Nor a'hneiv haic mienh muoz nor. Haaix zanc buatc fin-saeng zueiz aiv haic nor, fin-saeng, meih buatc fin-saeng zueiz aiv haic saah laah? Duqv fin-saeng zueiz hnangv dien oc. Yie zeiz go diqv dien hnangv. Fih hnangv nyei oc, fih hnangv nyei aengx zipv fin-saeng bieqc taux naaiv dienx taaih daaih aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv lungh muonz, naaiv muonz orqc, lungh muonz, leiz-baaix hnoi nyei naaiv muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz lengc jeiv nyei yiem ih muonz oc, mbuo nyei houx dauh orqc, naaiv deix caamx mbuo caax mingh taux baamh mienh nyei eix leiz caux fiem-fingx da'faam nzunc orqc. Naaiv mienh muoz a'hneiv zipv mbuo bieqc daaih aengx buangh doic yiem naaiv dienx taaih ih muonz orqc, yiem naaiv 7 hlaax saeng-2, 2023. A'hneiv aengx zipv mbuo mienh muoz bieqc taux naaiv dienx taaih daaih duqv buangh doic, duqv juangc jienv orqc, hoqc hiuv ziex nyungc nyei jauv orqc, yiem mbuo baamh mienh nyei, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx, yietc dauh baamh mienh nyei, yietc dauh baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx yaac maiv fih hnangv. Hnangv nor mbuo duqv nzuonx daaih juangc jienv aengx buangh doic liuz fin-saeng aengx taan bun mbuo duqv hoqc hiuv jienv mingh orqc, gorx-kaeqv. Za'gengh laah longc hnyouv lorqc, nduov mbuo aengx hoqc borqv jienv. Naaiv benx nduov fin-saeng gorngv benx da'faam nzunc aqv orqc, benx da'faam nzunc aqv, gorngv taux nduov baamh mienh nyei m'nqorngv-famv nyei eix leiz fai caux fiem-fingx nyei jauv. Mbuo dauh dauh maaih m'nqorngv-famv nor, hnamv daaih dauh maaih fiem-fingx mv fih hnangv, maaih m'nqorngv-famv mv fih hnangv, maaih ziex nyungc mv fih hnangv nor, mbuo zuqc hoqc hiuv taux nyei. Yie mv baac zuqc hoqc hiuv taux faam, faam, aav laai nyei m'nqorngv-famv camv nyei laah, m'nqorngv-famv. Caux meih zipv tong lauh deix nor nziex hiuv duqv meih fiem-fingx, mv baac hiuv duqv meih m'nqorngv-famv naaic hnangv nor ziangh. Fin-saeng njaaux njaaux lorqc se hiuv aqv. Caux da'faam nyungc loh, caux da'faam nyungc fai nduov Thai-C nor. Thai-C orqc. Naaiv mienh muoz mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, fih hnangv nyei oc, mbuo aengx juangc jienv zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic orqc, duqv hiuv, duqv juangc jienv hiuv mbuo, hoqc hiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, laanh hoqc hiuv laanh nyei eix leiz fiem-fingx orqc. Mv gunv mbuo maaih doic sienx nyei orqc, bun ninh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Mv sienx nyei yaac fungx bun ninh mbuo duqv oc, weic zuqc naaiv se benx pou-tong nyei jauv, dongh mbuo baamh mienh orqc, dauh dauh maaih naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx orqc. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac maaih naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx orqc, gorx-kaeqv. Laah bun fin-saeng, naaic gaax fin-saeng mingh haaix ndau daaih lauh haic mv duqv buangh i norm leiz-baaix fai naaic gaax deix fin-saeng maah. Juix norm ziangh hoc bun fin-saeng orqc, jiu tong deix daaih mangc gaax, oix zuqc daaih jaiv deix sin fai mangc gaax, dingh laanh i norm leiz-baaix mingh haaix ndau zoux deix haaix nyungc orqc, bun mbuo duqv hiuv deix orqc. A'hneiv duqv aengx buangh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Zeiz nyei, yie dingh laaih mingh duqv i norm leiz-baaix aqv. Dorn faix dingh laaih, mv nzunc nor taux yie dingh laaih. Zeiz daauh norm leiz-baaix nor, yie mbuo mv deix da'luonx zuonv naaiv maaih ziex waanc nyei mienh yiem dongh mv deix dorngx dauh nor, za'naaic mv maaih wuov dienx janx ninh mbuo zorc, ninh mbuo zorc finx zorc gorn wuov bung, tiuv gorn tiuv wuov ninh mbuo nyei domh fin-ndiouh lorz haaix nor, za'naaic maaih ziex waanc nyei mienh mv maaih wuov, mv maaih dienx, mv maaih wuov internet service. Liuz aqv, ndaangc maengx wuov yietc hnoi mbuo buangh doic nyei ziangh hoc, m'daaih wuov mv zoux gong liuz aqv, tiux deix dongz nyei hnangv haaix nor haih noic duqv tong fienx bun gorx-kaeqv caux laai. Liuz nor zuqc niouv cie mingh go nyei, niouv cie mingh go nyei dorngx dongh wuov maaih wuov internet service nyei dorngx liuz wuov bun fienx mbuox gorx-kaeqv aqv, maiv siaa loh. Se gorngv njang ndorm buatc wuov, mbuo jiez gorn buatc yie mv haih duqv bieqc nor se bun cing gorngv maiv dienx aqv nor, kaux bangc se mingh go nyei lorz duqv dorngx fungx fienx bun gorx-kaeqv liuz aqv. Taux wuov ndorm jiez sin daaih, naaiv haaix borqv yaac maiv duqv, naaiv haaix borqv yaac mv duqv. Nor daaih korv-fiqv haic, mv duqv caux mbuo jiu tong. Aengx jiex daaih wuov norm, nduov wuov yie mbuo jiu-baang m'jangc dorn caux jienv Canada nyei jiu-baang daaih gapv caux yie mbuo liuz, yie mbuo mingh nduov wuov ndoqv hlen mingh koi wuic taux ceix m'jangc dorn nyei bieiv. Hnangv naaic nor cingx daaih piatv mbuo i norm leiz-baaix. A'hneiv haic aengx duqv da'nqaang daaih buangh mbuo yietc zungv oc. Tov guangc zuiz bun lorqc, daauh norm nor hnamv daaih nduov zuqc mbuo, mv duqv jaa-ndaangc mbenc ziangx aqv. Laah zuqc laengz zingh fin-saeng ndo wuov ninh niouv qiex mingh go nyei duqv jiu tong mbuox mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv se ninh mv duqv daaih, mv baac se maaih mbuo i dauh ndoqc ndoqc nyei, mv baac caux deix mienh muoz gorngv waac naaiv. Nor mienh muoz, mbuo laengz zingh oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh bun fin-saeng aengx duqv da'nqaang nzuonx daaih. Jangx taux fin-saeng nyei fai? Se gorngv jangx taux fin-saeng nor, ih muonz mbuo zatv deix mba'nziu oc, zatv deix biangh, zatv deix mbu'ndongx nyei oc, bun fin-saeng gorngv, o, mbuo jangx taux fin-saeng nyei, a'hneiv haic fin-saeng aengx duqv nzuonx daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Zatv mbu'ndongx nyei, ndo wuov hnangv gorngv maac maac nyei, Janx-Taiv waac nor gorngv รัวรัว oc, ndo wuov. Mbuo oix zuqc maac maac zatv camv norm deix bun fin-saeng, zipv fin-saeng nzuonx daaih. Mingh i norm leiz-baaix nor gengh haiz jangx. Yietc dauh oix zuqc zatv 10 norm oc. 10 norm zatv, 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 zatv 10 nzunc liuz, bun mba'nziu ndaix jienv mingh Meiv Guoqv oc. O, laah, ndo wuov za'gengh zatv luonx luonx nyei daaih, ndo wuov za'gengh ziangh horngh hoc. Nzengc naaiv buatc yiem Meiv Guoqv yie gauh zatv mv bei, fin-saeng. Laengz zingh camv oc. A'hneiv haic, laengz zingh camv gau. Mienh muoz-doic zingh longx haic. Mv hiuv yie nyei mba'nziu yaac dongz se gauh loz gorx-kaeqv aqv laaiv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc mienh muoz, duqv nzuonx daaih bieqc daaih buangh doic yie naaiv, mbuo yaac fih hnangv nyei laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh fin-saeng oc, aengx duqv nzuonx daaih caux jienv mbuo juangc jienv buangh yiem naaiv dienx taaih. Gorx-kaeqv nor maaih camv dauh mienh muoz nyei oc, ih zanc duqv bieqc naaiv daaih, hnangv nor mbuo longc diqv dien ziangh hoc buangh dangh mienh muoz oc. O, longx nyei oc laah, longx nyei, longc deix ziangh hoc buangh deix mienh muoz maah. Cingx jangx yie buatc ndo wuov camv dauh nyei daaih taux naaiv, dauh baav hiuv duqv nyei, aengx caux ndo wuov, hiuv duqv ih zanc yiem bei ndo wuov ผอ. สุชาติ oc, ndo wuov ผอ. สุชาติ yiem ndiev Korng-Laan wuov, buatc ninh bieqc taux naaiv daaih laengz zingh oc. Aengx caux dauh Meix Zou oc, Meix Zou se wuov naaic kuon fin-saeng nyei maah, yiem naaiv oc, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Liuz nor yie buatc ndau maaih dauh, jangx maaih dauh muoc yiem wuov naaiv ninh heuc daaih, heuc mbuo tengx daux gaux weic wuov heuc hingv ga'naaiv nor? Heuc Muangx, Muangx oc, Muangx Loqc naaiv oc. Heuc Muangx Loqc oc. Gengh buatc ninh fiev daaih ndaauv deix nyei oc, gorngv heuc yie mbuo tengx daux gaux weic. Nor daaih yie mbuo tengx jienv daux gaux weic oc. Ga'naaiv Muangx Loqc se dongh mba'hnoi zinh ndaangc jiex daaih 1 hnyangx 2 hnyangx nyei ziangh hoc dongh ninh paaix piom mbuo daux gaux weic ninh camv nyei lauh nyei wuov oc, se dongh naaiv dauh muoc. Liuz ih zanc ninh aengx oc, mba'nziu aengx maaih deix la'nyauv nyei jauv daaih. Hnangv nor ih zanc ninh aengx bieqc taux ndie-sai biauv oc. Ih zanc yiem jienv ndau ndie-sai biauv nor, ih muonz mbuo dangv juangc jienv aengx daux gaux weic deix Muangx Loqc oc. Aengx caux deix fin-saeng cingx daaih Wuonh Fongc fai mv gorngv Wuonh Fongc fin-saeng oc. Wuonh Fongc, yie buatc Wuonh Fongc fin-saeng yiem naaiv oc. Gorngv caux Wuonh Fongc zeiz lorqc, Wuonh Fongc fin-saeng. Baac buatc ninh longc kanh norm Facebook nyei naaiv, haih jangx nangc duqv buatc mv nangc nor aengx bieqc norm. Naaiv ninh nyei fun mv baac mv nangc longx oc laah, ninh fun mv nangc longx, heuc mbuo tengx daux gaux weic deix nor. Dangh mbuo tengx daux gaux weic deix Wuonh Fongc nyei fun oc. Caux dauh ดาวใจ เจริญปรีดานนท์ oc, haiz zipv oc, haiz zipv meih duqv zanc caux yie mbuo yiem naaiv. Aengx caux dauh ชมพูนุช ninh gorngv, ninh gorngv ninh mv baac chia sẻ bun diex dauh nyei nor oc. Ninh gorngv ih zanc ninh chia sẻ maiv nangc duqv, hiuv duqv gorngv meih Facebook hnangv nor, benx ninh gorngv chia sẻ nangc duqv fai fungx nangc duqv bun diex dauh. Ninh gorngv, o, se mangc gaax meih nyei maah, o, se mangc gaax meih nyei phone haih zatv duqv fungx diex dauh nyei. Zien-zien nor, dauh laah naaic deix wuov hnangv ชมพูนุช ninh gorngv ninh fungx nangc duqv nor, diex dauh fungx duqv nyei fai fungx duqv nor mbuox dien oc, mbuox dien, yie mbuo cingx daaih haih hiuv duqv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Daaih mangc gaax maaih haaix dauh fai? Yie naaiv maaih oc, ดอดลาย oc, ปวรรณรัตน์ แซ่เติน oc, yiem Huei Li jiu-baang oc, caux jienv Gauv แซ่ชิน oc, yie duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv naaiv dauh Pung เวียนเทียน oc, ninh gorngv jangx nyei oc, laaix jiem nor oc, nor jangx taux yietc zungv dauh dauh fin-saeng nyei nor, caux jienv naaiv dauh oc, Sai oc, Sai Fongc, yiem ndiev Dangv Nangc Sei jiu-baang oc, zanc fin-saeng nyei sieqv fih hnangv nyei, laengz zingh oc. Caux naaiv dauh Leiz Yauh Ziuh oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih วราพร แดนเทิดไทย อภิชาติ ศรีประพจน์ oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz ziex dauh nyei orqc, dongh naaiv dauh Dangx Wuonh Fuqv ninh yaac duqv fiev fienx daaih. Laengz zingh a'hneiv haih duqv buangh fin-saeng mbuo oc nor gorqv-kaeqv. O, fin-saeng ndau wuov, mbuo daux gaux weic deix dauh Dangx Wuonh Fuqv orqc, ninh yiem ganh norm guoqv, ninh mv duqv yiem Janx-Zei Guoqv aqv, ninh benx Janx-Zei mienh mv baac hiuv duqv gorngv ninh yiem diuh norm guoqv, ninh kouv deix nyei orqc, ninh buangh maaih camv nyungc jauv nyei orqc. Daux gaux weic deix oc. Yie mbuo daux gaux weic meih oc, daux gaux weic meih, tov Tin-Hungh tengx jienv meih. Aengx caux ndau wuov, yie buatc jiex bun nuqv ninh gorngv ninh mv zeiz zatv bun fin-saeng naaic 10 norm mba'nziu, ninh gorngv zipv, ninh zatv bun 100 norm. Laengz zingh. Hnangv dauh เริ่มต้นใหม่ orqc, วางใจและก้าวไป orqc, hnangv daaih benx Janx-Taiv mienh bei, Janx-Laauv mienh bei, hnangv daaih benx Janx-Taiv mienh bei, se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh fai? Maaih oc, naaiv dauh ดาริกา แซ่เติน oc, aengx caux Muic Faam แซ่ลี caux jienv naaiv dauh Sai Su Da oc. Yiem ndau gu'nguaaic biauv. Naaiv เริ่มต้นใหม่ วางใจและก้าวไป orqc, naaiv se yiem jiex Namh Giqv nyei jiu-baang doic oc. Maaih dauh nor, laanh ninh mbuo heuc ga'naaiv Bungx Fuc nor bei, Bungx Fuc nor fai, Bungx Fuc fai? Ninh gorngv, o, lauh deix aqv, maiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Yie mbuo zanc-zanc daaih nyei mv duqv buangh nor, mbuo daaih mingh haaix ndorm. Mv baac ih muonz duqv buangh se longx oc, duqv longx haic duqv mbuo taux naaiv. Yie mbuo naaic gaax haaix dauh tengx chia sẻ bun dieh dauh naaic, meih chia sẻ duqv nyei fai chia sẻ mv duqv nor mbuox mv dien oc. Cingx daaih yie mbuo haaix dauh ndau wuov yie mbuo Janx-Taiv mienh gorngv chia sẻ maiv duqv nor, yie mbuo hiuv duqv deix gorngv haih fungx bun dieh dauh mangc duqv nyei fai mangc mv duqv nor mbuox mv dien yie mbuo. Yie mbuo haih zorpc. Laengz zingh oc. Naaiv oc, caux jienv gorx Jiem Li oc, ninh gorngv, yie laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc. Yie yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh duqv baengh orn nyei oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh gorx Jiem Li zanc-zanc bieqc daaih caux mbuo juangc jienv buangh doic yiem naaiv, mbienx jienv yiem naaiv orqc, gorqv-kaeqv liuz aengx caux jienv fih hnangv nyei oc, aengx maaih camv dauh nyei mv gunv zatv mba'nziu fai zatv mbu'ndongx nyei fai fungx biangh daaih yaac camv nyei orqc. Caux jienv naaiv dauh dorh นุชดา oc, dorh นุชดา นุนจิตติ yiem wuov นิคม ทิวาพร จงประเสริฐกร orqc, mba'hnoi mueiz danx wuov longx aqv, ทิวาพร aqv. Daaih ih zanc fiu orqc, danx daaih duqv 1 hnyangx, 1 hnyangx, 1 hnyangx. Caux jienv naaiv dauh สุดา oc, สุดา แซ่เติน oc, yiem jiex La'sipv jiu-baang orqc, naaiv deix mienh muoz. Caux jienv oc, mbuo nyei naaiv dauh Haengh Douh orqc, naaiv Yaux fin-saeng orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh mbuo yiem naaiv. Ninh yiem Singapore orqc, jangx deix ninh nyei orqc. Haaix zanc mingh mov naaiv, naaiv jangx dauh naaiv Yaux dorh fin-saeng bieqc daaih duqv hnamv haic mbuo mienh, za'gengh caux mbuo mienh yiem taux ndau buangv, mbuo mienh gorngv buangv ziepc zangv naaiv fai? Ziepc zangv buangv liuz aqv. Zinh ndaangc ziepc zangv buangv hlo, yiem duqv 65 hnyangx naaic buangv ziepc zangv buangv ziepc buo qiex. Laengz zingh camv. Ninh nyei, hnangv gorngv ninh nyei maengc naaic daaih bun mbuo mienh nzengc aqv, bun mbuo mienh fingx mienh aqv. Ninh za'gengh longc ziangh hoc daaih caux mbuo mienh yiem, zoux Haengh Douh, zoux Tin-Hungh nyei gong caux mbuo mienh, bun nzengc mbuo mienh aqv, ninh maengc cuotv seix daaih. Se laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh camv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz oc, laengz zingh dauh dauh dongh duqv fiev nzaangc, zatv mbu'ndongx nyei, zatv mba'nziu, zatv fiev nzaangc daaih orqc, buangh doic yiem naaiv nor laengz zingh camv oc. Hnangv nor dangh mbuo aengx maaih maanc orqc, jiu tong maaih qangx nor mbuo aengx maaih maanc daaih jiu tong caux mbuo mienh muoz oc. Laengz zingh dauh dauh mienh muoz dongh duqv bieqc naaiv daaih orqc, buangh mbuo aengx caux jienv laengz jeiv nyei orqc, nqa'haav laai se orqc, zipv dangh naaiv oc, Guei Fongc gorx orqc, dongh faan Ging-Sou nyei, yie heuc Baeqv orqc, Baeqv Fongc orqc, yiem Meiv Fongv jiu-baang yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv orqc, gorqv-kaeqv. O, laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh fin-saeng aqv. Ninh benx yietc dauh za'gengh benx nyungc zeiv bun yie mbuo gong-mienh fai yietc zungv dongh wuov Tin-Hungh nyei gong-mienh yiem Taiv deic naaiv za'gengh horpc zuqc gan ninh, hoqc ninh nyei, ninh nyungc zeiv za'gengh longx haic. Yaac laengz zingh ndau wuov dorh Liuz Lakv oc. Dorh Liuz Lakv ninh gorngv fungx bun duqv nyei oc. Ninh fungx bun diqc dauh duqv nyei. Laengz zingh mbuox oc, dorh, laengz zingh mbuox. Muangx fuqv orqc, sic ba'potv yiem korng laanh hei zipv oc. Caux daaih วิไลลักษณ์ ประโยชน์สมจิต hnamv daaih Taiv deic nyei mienh, Taiv deic nyei muoc yiem naaiv oc. Laengz zingh camv. Yiem jiex วิไลลักษณ์ yiem jiex Namh Banv oc. O, yiem Namh Banv aqv. O, hnamv daaih zuqc mingh nzunc Namh Banv laah. Mv duqv mingh jiex, mv gaengh mingh jiex Namh Banv, Namh Banv naaic haiz camv nzunc haic. Ndo wuov Namh Banv naaic dongh ndo wuov caux yie zoux gong daaih heuc naaic naaic yiem Namh Banv fai? Namh Lakv daaih oc. Namh Lakv daaih oc. Naaic yiem Namh Lakv daaih oc. Hnangv naaiv Namh Banv caux Namh Lakv daaih la'go nyei fai? Go nyei oc, leiz jaax go deix nyei. Yaac mv baac la'go oc, maaih go deix dien. Hnamv daaih zuqc mingh nzunc lorqc. Nor mienh muoz, laengz zingh oc, mbuo yietc zungv mienh muoz duqv bieqc naaiv a'hneiv zipv oc. Laengz zingh mbuo mv gunv yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, ฝรั่งเศส. O, gorngv taux ฝรั่งเศส oc, haiz naaiv deix caamx ninh maaih mborqv, mv deix cuotv daaih maaih deix sic nyauv nyei orqc. Hnangv naaiv nor buatc maaih baeqc fingx cuotv daaih yangh zoi jaax maaih dauh hauv nyei jauv orqc. Buatc maaih la'nyauv nyei jauv cuotv orqc. Gorngv taux jangx taux ฝรั่งเศส, ฝรั่งเศส naaiv jangx taux wuov dorh muangx fongc orqc, wuov Nadine wuov orqc. Hnangv naaiv nor yaac jangx taux mbuo ฝรั่งเศส deic-bung oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh mbuo dauh dauh mienh muoz orqc, yietc dauh muoz duqv jiu tong duqv bieqc naaiv daaih yaac duqv juangc jienv orqc, wuov hoqc hiuv yiem ih muonz nyei gong-bou. Liuz laengz jienv nyei yiem ih muonz oc, mbuo ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux baamh mienh nyei eix leiz caux fiem-fingx orqc. Da'faam nzunc mbuo jangx taux mbuo mienh muoz ndaangc oc, maaih buo dauh orqc, da'nyeic duqv jiu tong daaih gorngv tov daux gaux weic deix ong orqc. Naaiv da'yietv dauh heuc Jiouv Yienh Dorh orqc, ninh yiem Namh Gorqv, yiem wuov Mungv Naan. Ninh gorngv tov daux gaux weic deix ninh nyei fun heuc Gauv Cing orqc, sin jorm maiv longx orqc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic ninh, yaac tov daux gaux weic orn ninh hnyouv orqc, weic zuqc ninh ganh sienx yiem yietc norm laangz orqc, yiem wuov mv sienx nyei mienh yaac camv nyei, liuz ninh ganh yaac sienx caux jienv ninh m'jangc dorn orqc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic ninh mbuo hmuangv doic orqc, bun ninh maaih sienx fim, zaangv wuonv sienx fim. Da'nyeic dauh oc, Wuonh Fongc Fin-Saeng orqc, tov daux gaux weic ninh. Ninh gorngv ninh nyei fun, fun-dorn heuc Zanh En orqc, yiem wuov Janx-Zei deic-bung, gorngv haiz tauv qiex maiv nangc cuotv nor orqc, tov daux gaux weic. Aengx da'faam dauh, Laiv Lin fai Naamv fai Muangh Loqc orqc, dongh mba'hnoi mbuo duqv maaih qangx daux gaux weic jiex daaih, dongh ninh paaix piom nyei orqc, mv longx yiem ndie-sai biauv gengh camv hlaax nyeic nyei. Ih zanc orqc, haiz gorngv ninh mba'nziu maiv nangc wangc siangx, yaac oix zuqc aengx bieqc ndie-sai biauv mingh nor orqc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Mienh muoz, mienh muoz nor mbuo juix juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng dorh mbuo div mbuo daux gaux weic mbuo ganh yaac fih hnangv nyei oc. Yiem mbuo hnyouv fai mbuo ganh yaac daux gaux weic naaiv deix mienh muoz orqc. Longc hnyouv nyei, jang gorngv taux maaih i ziex dauh mbuo yietc zungv se benx mbuo cien hnamv haic nyei mienh muoz lorqc. Mv baac gorngv taux naaiv Yauz Dorc gengh benx yietc dauh maaih nyungc zeiv longx haic, siev ganh nyei maengc bun Tin-Hungh, dau Tin-Hungh nyei sing-qiex cuotv yiem ninh mbuo deic-bung jaaix deic-bung nzengc, daaih caux mbuo yiem, caux mbuo Iu-Mienh yiem. Mbuo Iu-Mienh se maaih camv nyungc nyei eix leiz fiem-fingx dongh ndau wuov haengh douh nyei mienh oix zuqc diev, oix zuqc diev caux mbuo. Buatc naaiv Yauz Dorc gengh caux mbuo diev duqv 26 hnyangx aqv orqc. Gorqv-kaeqv lauh ndau wuov, bieqc norm hlaax, jomc bieqc norm hlaax ndaamv nor haih duqv mingh buangh naaiv Yauz Dorc. Ninh gengh ndau wuov hnyouv longx haic. Ninh laengz simv ninh ganh nyei dorngx bun yie mbuo dingh. Laengz suiv mingh caux ndau wuov nzaaux doic bueix yiem ninh nyei biauv bun ninh nyei dorngx bun yie mbuo dingh, zuqc yie mbuo zunc ninh cuotv ninh ganh nyei biauv mv duqv yiem. Mv baac ninh gengh hnyouv longx gau. Ndau wuov oix maaih buonc mingh buangh naaiv Yauz Dorc caux mingh buangh ninh mbuo nyei jiu-baang weic zuqc ninh mbuo nyei fin-saeng gengh hnamv haic mbuo mienh, yaac maaih buonc tengx jienv ndau wuov fongc horc zinh nyaanh camv gau orqc, tengx mbuo gomv domh zuangx biauv yiem Meiv Janv ziex norm nyei. Hnangv naaic nor, yie funx jienv naaiv 8 hlaax oix mingh mangc ndau wuov Singapore liuz maaih buonc mingh laengz zingh ninh mbuo jiu-baang maa tengx jienv fungx naaiv Yauz Dorc cuotv daaih ceix mbuo Iu-Mienh yiem Taiv deic lauh gau. Nor se mv lauh haih duqv qangx buangh dorc oc. Dorc, laengz zingh meih ndau wuov aengx bieqc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv yaac a'hneiv duqv buangh ndau wuov Guei Fongc Gorx lauh haic aqv, mv duqv buangh gorx mbuo. Ndau wuov haaix zanc yie gorngv taux Meiv-Mbungv norm mbuox nor jangx taux ndau wuov Guei Fongc Gorx caux ziex dauh mienh muoz-doic. Ndau wuov dongh jangx laai caux gorx-kaeqv gorngv taux maaih i ziex norm dorngx mv taux jiex wuov, gorngv juov hlaax maaih, juov hlaax nziex maiv ziangh hoc mingh, juov hlaax maaih ziangh hoc naaiv yie taux naaic daaih deix wuov mbuo mingh mangc deix mienh muoz mv baac hnamv daaih nziex ziangh hoc mv nangc gaux mv bei. Mangc gaax haaix zanc maaih qangx nor oix caux jienv mbuo mingh saau mangc deix ndau wuov jiu-baang la'haic. Naaiv mbuo gamh hnyouv ndau wuov juix mbuo nyei mienh muoz doic qiemx zuqc nyei bun Tin-Hungh. Haiz ih muonz maaih camv dauh maaih mba'nziu nyei baengc, ndau wuov muangx loqc, maaih mba'nziu nyei baengc ndau wuov wuonh fei fin-saeng nyei fun orqc, ndau wuov zanc en wuonh fongc, wuonh fongc fin-saeng, wuonh fongc fin-saeng nyei fun, zanc en yaac maaih tauv qiex nyei baengc. Tauv qiex nyei baengc se haih benx mba'nziu fai piom, i nyungc zorpc jienv haih zoux nyauv taux tauv qiex nyei baengc. Aengx maaih ndau wuov jouh yienc ninh nyei fun, gauv cing, gauv cing nyei jauv-louc haaix nyungc nor lai aac, ninh nyei sin jorm, liemh zeih sin jorm muoz-longh, sin jorm muoz-longh hnyouv ngunc. Sin jorm, sin jorm muoz-longh. Ndau wuov mv deix caamx nor, longc yuoqv lungh nor, gengh mienh muoz-doic hopv wuom camv oc. Tov mbuox mienh muoz-doic yietc zungv duqv hiuv gorngv gengh oix zuqc hopv wuom camv nyei. Hiuv duqv gorngv maaih dorngx baav wuom nyei jauv mv nangc mbienc. Yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz yaac mv nangc guenx hopv wuom camv, mv baac gengh qiemx zuqc hopv wuom camv haic. Lengc jeiv nyei mbuo zoux liangx-ndeic nyei mienh, wuom nyei jauv gengh oix zuqc hopv gaux mbuo nyei buonv-sin. Aengx haiz buatc maaih dauh gorngv dangc wuonh fuqv. O, dangc wuonh fuqv mv dauh youz se yiem wuov Janx-Paa^maa, Paa^maa deic. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo a'hneiv haic Ziouv Tin-Hungh corc aengx bun maengc yie mbuo ziangh, aengx bun qangx yie mbuo haih gapv doic. Mv zeiz ei yie mbuo nyei hnyouv, ei yie mbuo nyei eix nor, yie mbuo oix tiux jiex naaiv, tiux jiex wuov, tiux faaux tiux njiec, mingh zaaix mingh mbiaauc, mingh ziex bung ziex louc nyei. Naaiv norm baamh gen maaih ziex nyungc yuoqc yie mbuo nyei hnyouv, yuoqc yie mbuo nyei m'zing, zoux bun yie mbuo haih pioux haih piatv dongh Ziouv Tin-Hungh dingc daaih bun yie mbuo nyei za'eix caux mouz deic. Mv baac laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Mv gunv jiex daaih maaih i norm leiz-baaix yie mbuo mv duqv buangh doic. Ih muonz yie mbuo aengx haih duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih benx Ziouv Tin-Hungh ganh dunh yunh haic nyei za'eix mbenc daaih bun yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv bun Gaeqv Fuqv Fin-Saeng, Lai Jiem Fin-Saeng ninh mbuo yaac gengh ziepc zuoqv haic. Mv gunv maaih qangx yiem mv duqv kungx yiem naaiv, mv baac ninh mbuo yaac borqv jienv naaiv dienx taaih nyei gong mv bungx ndortv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv bun ninh mbuo haih maaih yietv maaih nyeic nyei ei Tin-Hungh bun paaiv njiec nyei gong-bou ziepc zuoqv nyei zoux taux daauh taux mueiz. Yaac laengz zingh Zaangc Diex bun jiu-baang mienh muoz-doic oc, yiem ziex norm guoqv aengx maaih buonc bieqc daaih caux jienv yie mbuo benx hlieqv laanh nzioux laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv yaac laanh daux gaux weic laanh. Yie mbuo Giduc mienh cuotv liuz yie mbuo maaih horpc fim dongh eix gapv jienv doic hoqc hiuv caux buoqc zaangc Ziouv liuz, yie mbuo nyei gong naaic zoux ganh nyungc se mv jaaix ndongc yie mbuo gapv hnyouv daaih fu-sux Ziouv aqv. Mv gunv yie mbuo mv duqv buoqc zaangc meih, mv baac yie mbuo haih gapv zunv daaih bangc Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, fingx yie mbuo yiem yie mbuo baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv deix mienh muoz-doic dongh jangx yie mbuo doqc ninh mbuo nyei mbuox, gorngv cuotv ninh nyei mbuox, caux maaih camv nyei dongh yie mbuo mv duqv gorngv ninh mbuo nyei mbuox, yaac mv duqv ndo wuov porv mengh ninh mbuo nyei baengc. Zien-zien yie mbuo mv qiemx zuqc porv mengh haaix nyungc lorqc. Ziouv aac, meih ganh hiuv nzengc mi'aqv. Meih ganh buatc nzengc yie mbuo mouz laanh nyei buonv-sin, wangc siangx mv wangc siangx, mun haaix norm dorngx, haaix norm dorngx zoux gong maiv doix-diuc, Ziouv ganh zungv hiuv nzengc. Dongh maaih tauv qiex kuonx, tauv qiex mv gaux, mba'nziu biomv nziaamv maiv doix-diuc, piom mau fai yietc zungv deix benx sin jorm mong longh, hnyouv ngunc nyei baengc, caux jienv naaiv dauh youz yiem dangc wuonh fuqv youz yiem Paa^maa deic-bung, ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv ndorm zinh nziouv hmuangx ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc aqc haic, mv mbienc bun ninh mbuo camv gau. Gong-bou nyei jauv, sou-gorn nyei jauv, lorz nyanc lorz hopv, yungz hmuangv doic nyei maaih ziex nyungc gengh mv mbienc bun ninh. Mv baac ninh mbuo se kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv ganh hnangv maaih mbuoqc horngh haic nyei za'eix. Tin-Hungh haih heuc la'bieiv benx njuov. Tin-Hungh haih heuc ndiangx-jangv ndiangx-ganx benx mienh yangh jauv. Tin-Hungh haih zoux bun koiv nyei wuom nqaai, zoux bun ndaaih nyei wuom nqaai nzengc yaac duqv. Hnangv naaic yie mbuo buoqc zaangc nyei Ziouv Tin-Hungh gengh benx mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh, haih zoux, haih zorc, haih tiuv, haih ceix siang nyungc-nyungc. Hnangv naaic Ziouv aac, dongh mv deix yietc zungv mienh muoz-doic buonv-sin maiv wangc siangx, aengx maaih camv nyei dongh yie mbuo mv duqv gorngv taux ninh mbuo nyei mbuox wuov deix. Ziouv ganh zieqv taux mienh muoz-doic nyei jouh, ninh mbuo tov nyei jauv. Se gorngv ninh mbuo maaih zuiz laanh jienv, dangv jienv zoux bun Tin-Hungh maiv haih huin hmien mangc ninh mbuo nor, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo ganh fingv ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo nyiemc nzengc ninh mbuo nyei zuiz, yaac bun ninh mbuo huin nqaang nzuonx daaih lorz meih, puix duqv Ziouv Tin-Hungh huin hmien mangc Ziouv nyei baeqc fingx oc. Liuz yie mbuo nyei daux gaux waac yaac mv maaih haaix nyungc dangv zuqc yie mbuo haih bun Tin-Hungh haih duqv zipv yie mbuo nyei daux gaux waac taux Ziouv nyei nza'hmien oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic meih hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, dongh yie mbuo zic mv duqv meih hnamv, zic mv duqv meih korv-lienh, mv baac meih ganh nyei en nzie taux yie mbuo gengh feix fuc haic. Laengz zingh haic Zaangc Diex oc. Yie mbuo tov juix ih muonz yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei jauv yietc zungv bun Ziouv njaaux yie mbuo, bun Ziouv dorh yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Ok, nor mbuo se tiux mangc gaax ih muonz gorngv haih ndo wuov tiux duqv ziangx nor, ndo wuov bun gorngv ziangx naaiv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx dongh gorngv taux type C, D liuz aeqv, gorngv taux X. Naaiv se mv zeiz Tin-Hungh hnangv nor bun naaiv nyungc mbuox. Naaiv deix mbuox se benx mbuo ganh baamh mienh hnamv cuotv daaih liuz aeqv, ninh mbuo mbaih daaih bun mbuo gauh hungh hec bieqc hnyouv hnangv. Tin-Hungh mv duqv ndo wuov cuotv mbuox heuc hnangv nor bun mbuo, mv baac se longx haic Tin-Hungh bun baamh mienh, maaih mienh gengh guai haic, guai qauv haic, ninh mbuo haih zaah duqv ndo haic nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Ninh mbuo hoqc hiuv nyei, ninh mbuo yaac mbenc duqv jaa-sic daaih ziux. Mv daan ziux mangc hnangv, aengx zorqv ga'naaiv naetv jienv mbuo nyei m'nqorngv yiem ga'nyiec maengx ndorqc hlaau taux gu'nyuoz zoux gong nyei dorngx maaih ziex norm ziex norm dorngx. Maaih deix ninh mbuo yaac paaix daaih ndo wuov mangc, paaix daaih zaah mangc, paaix daaih liuz aengx se mangc gaax haaix qongx nqorngv-famv zoux gong nyei jauv hnangv haaix nor. Gengh maaih mienh duqv Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih cong-mengh longx haic, maaih wuonh zaang ndo haic, zaah daaih liuz nor mbuo duqv mbenc daaih benx camv norm mbuox fai camv nyungc eix leiz bun mbuo baamh mienh hungh hec zuotc hungh hec jangx hnangv. Se yietc zungv se benx Ziouv Tin-Hungh ganh nyei za'eix, Ziouv Tin-Hungh ganh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih. Hnangv nor mbuo mangc deix Ging-Sou nyei jiez gorn waac tengx mbuo mbenc hnyouv taux ih muonz hoqc hiuv nyei jauv. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv eix leiz caux fiem-fingx, mbuo mangc yiem Lugaa 6 zaang 45 yiemc. Ging-Sou gorngv kuv mienh nyei hnyouv, weic zuqc mbuo Iu-Mienh nyei waac zoqc haic. Gorngv taux hnyouv naaic janx nyei nor, maaih porv mengh mingh camv bung camv norm dorngx nyei. Mbuo mienh za'naaic longc hnyouv mv joux waac hnangv. Hnangv janx waac gorngv very broad term, ninh mv za'gengh nuqv duqv nzoih dongh wuov oix biux mengh nyei dorngx, mv baac mbuo longc mv joux waac daaih ninh jangv nyei hnangv wuov yietc baengx faanx ninh mbuo bungx nqoi daaih nor ninh maaih ziex diuh faanh saeqv wuov. Ninh leiz maaih deix ninh leiz naaic hnangv naaic. Mv gunv gorngv hnyouv mv baac ninh haih benx ndo wuov nqorngv-famv. Kuv mienh nyei hnyouv fai nqorngv-famv siou longx nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih nyei se longx nyei. Mbuo hnamv nyei, mbuo corngh nyei, mbuo mbenc nyei, mbuo daav nyei za'eix naaic, yietc zungv yiem hnyouv, yiem nqorngv-famv hnamv, nqorngv-famv corngh liuz hnyouv oix, nqorngv-famv tengx mbuo ndo wuov nyei hoqc hiuv bun dunx. Se gorngv ninh nyei eix leiz ninh oix mingh wuov nyungc, ninh nyei hnyouv daaih cui ninh mingh wuov nyungc. Se gorngv ninh nyei nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv mingh haaix bung, ninh nyei hnyouv daaih cui ninh mingh wuov bung. Hnangv naaic mbuo buatc Ging-Sou nyei waac gengh gorngv duqv longx haic, maaih ziex nyungc njaaux taux mbuo baamh mienh. Kuv mienh nyei hnyouv fai m'nqorngv-famv siou longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei se longx nyei. Mienh waaic mienh nyei hnyouv fai ninh mbuo nyei m'nqorngv-famv hnamv nyei jauv, corngh nyei jauv se siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih se waaic nyei. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Mv deix jauv gorngv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei m'nqorngv-famv. Beiv hnangv wuov dauh mienh mbuo nyei m'nqorngv-famv mingh hoqc hiuv, ninh hoqc hiuv nyei jauv yietc nyungc liuz aeqv, mienh dorh ninh mingh njaaux ninh. Njaaux nyei jauv naaic se gorngv waaic nor, ninh daaih ndo wuov hnamv nyei zoux nyei ninh daaih waaic. Hnangv yiem mbuo deic-bung, Janx-Lomc dorh mbuo mingh seminar. Seminar ndo wuov dorh mbuo mingh njaaux loh. Mbuo cuotv seix daaih mbuo nyei domh mienh diex maac hnangv nor njaaux mbuo nyei, ong-gux hnangv nor njaaux mbuo. Liuz aeqv, Janx-Lomc, Janx-Saalaqv dorh mbuo mingh za'gengh guv jienv njaaux, njaaux ciouv, njaaux beqv, njaaux taux ninh mbuo nyei douh zong, njaaux taux ninh mbuo nyei leiz, ninh mbuo nyei fiem-fingx. Mingh njaaux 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 lauh nor, za'naaic mbuo hnangv nor mbuo nyei m'nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv za'naaic tiuv mi'aqv. Tiuv mingh liuz hnangv nor mbuo nyei hnyouv, jangx jienv oc, m'nqorngv-famv hoqc hiuv corngh hnamv buih. Mbuo nyei hnyouv naaic ninh cui qaqv bun za'eix, cui qaqv mbuo ndo wuov zoux. Se gorngv mbuo nyei m'nqorngv-famv, mbuo nyei eix leiz, ninh guenx haaix nyungc, ninh daaih guenx wuov nyungc. Wuov dauh mienh ninh gorngv waac beqv, gorngv waac seix, qiex seix, ninh nyei eix leiz buatc hnangv jaax ciouv-ciouv nor. Mv gunv ninh nyei hnyouv mv ciouv, mv baac buatc ninh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv wuov liuz, ninh daaih ndo wuov nyei hnangv nor zoux jienv mingh, hnangv nor ziangh ninh nyei maengc mingh. Hnangv wuov maaih mienh suonc nyei, hnyouv ndaauv nyei, zoux haaix nyungc sueih sic sueih nyetv mv huaang mv heix nyei. Naaic mbuo longc qaqv oix heuc ninh beqv, ninh daaih maiv haih beqv aqv. Mbuo heuc ninh zoux siepv deix, hnamv siepv deix, ninh maiv haih hnamv aengx gauh siepv, dongh wuov ninh nyei m'nqorngv-famv duqv zoux guenx nyei jauv mi'aqv. Hnangv naaic, yietc nyungc se Tin-Hungh mbuox mbuo, mbuo nyei m'nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv naaiv longc jienv haic. Mbuo nyei eix leiz fiem-fingx mbuo yaac oix zuqc fingv mbuo ganh. Liuz mienh yaac oix zuqc fingv mbuo. Se gorngv mbuo benx ba'laqc beqv haic nyei mienh caux suonc nyei mienh zoux gong nor, mbuo oix zuqc hiuv gorngv, o, mbuo naaiv benx ndo wuov type A, se benx siepv nyei, beqv nyei, maaih yietv maaih nyeic nyei mienh. Liuz aqv, type B nyei mienh ninh guenx gorngv waac camv, jiu tong siepv, ninh benx ndo wuov nyei nzuih naaic waac daaih siepv nyei mienh. Liuz mbuo hiuv duqv ninh mv nyungc eix leiz fiem-fingx mingh nor, mbuo yaac haih aengx gauh puix deix ninh duqv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv nor, mbuo oix tiuv ninh puix mbuo, ninh mbuo yaac oix tiuv mbuo puix ninh mbuo. Dongh mv norm dorngx naaiv aqc bun taux mbuo baamh mienh, juangc zoux gong nyei mienh fai benx hmuangv doic nyei mienh. Mbuo mv bieqc hnyouv gorngv mbuo nyei hmuangv doic domh mienh fu'jueiv i hmuangv nyei eix leiz fiem-fingx nor, dongh naaiv mv gunv mbuo ndongc haaix hnamv doic, mv baac eix leiz maiv doic nyei jauv maaih deix zoux bun mbuo maaih fih nzaeng fih caengx liuz yaac mv buangv hnyouv doic. Ndo wuov nyei Ging-Sou se gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo yiem hnyouv hnamv siou nyei longx nyei, zorqv cuotv daaih ninh ziouc longx. Gorngv mbuo ndo wuov hnyouv zaangh buangv ndo wuov waaic nyei jauv, zorqv cuotv daaih ziouc waaic. Yaac aengx haih benx, naaiv se mingh camv-bung nyei, haih benx mbuo ndo wuov siou zuiz, haih benx mbuo bun zuiz gunv. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh mienh, eix leiz fiem-fingx longx nyei, mv baac se gorngv mbuo mv faix fim taux zuiz nyei jauv, zuiz nyei jauv gunv mbuo, aapv eix gunv mbuo nor, ninh zorqv cuotv daaih ninh daaih waaic mi'aqv. Mv yiemc Ging-Sou maaih eix leiz camv haic mingh ziex bung nyei njaaux mbuo. Dorh mbuo cou-cou nor mangc hnangv, se mv zeiz zunh doz. Se gorngv zunh doz nor mbuo haih caeqv mv deix Ging-Sou muonc daaih ndo wuov, maaih yietv maaih nyeic nyei, mv baac naaiv benx mbuo longc benx dengv nyei Ging-Sou hnangv nor, wuov mbuo mienh muoz mv duqv caeqv muonc daaih hnangv mbuo zunh doz nyei waac. Cong-Mengh Sou da'feix zaang 23 yiemc yaac mbuox mbuo gorngv, weic hnangv nor aqv, weic mbuo nyei eix leiz fiem-fingx maiv fih hnangv, mbuo nqorngv-famv hoqc nyei jauv mv fih hnangv, hnyouv cui mbuo zoux nyei jauv mv fih hnangv. Liuz, Ging-Sou ndau wuov Cong-Mengh Sou mbuox mbuo, hnangv naaic oix zuqc faix fim oc. Faix fim meih nyei eix leiz fiem-fingx m'nziex haih zoux daaih bun mienh zipv mv duqv, fai meih nyei eix leiz fiem-fingx mv faix fim nor, ndau wuov nyei haih bun aapv eix gunv jienv nor, mbuo gengh ndau wuov haih zoux waaic nyei jauv. Cong-Mengh Sou da'feix zaang 23 yiemc gorngv, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv fai goux longx ganh nyei nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv. Weic zuqc ndau wuov Ging-Sou mv gorngv taux nqorngv-famv oc, dongh wuov mbuo buatc yie maaih Meiv Guoqv nyei waac heuc parenthesis, ndau wuov nyei dongh wuov yie an jienv nqorngv-famv, maaih koi daaih nyei gaengh aengx buon jienv nyei gaengh mbu'ndongx deix waac naaic mv zeiz yiem Ging-Sou gorngv naaic, benx yie jaa bieqc tengx mbuo ndau wuov aengx porv mengh gauh jangv diqv dien gorngv taux hnyouv nyei eix leiz hnangv oc. Se gorngv mienh muoz-doic koi mbuo Ging-Sou mangc nor, mbuo mv buatc deix waac. Mv baac naaic benx yie ndau wuov ganh an daaih jaa daaih, yaac mv zeiz yie tiuv Ging-Sou. Ging-Sou nyei waac mbuo mv maaih leiz tiuv, yaac mv maaih leiz jaa tipv haaix nyungc bieqc. Mv baac naaiv se benx porv mengh nyei waac. Weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih, hnyouv hnamv nyei jauv, nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv, eix leiz fiem-fingx nyei jauv, mv deix naaiv ninh yietc zungv guen taux mbuo jiu tong caux ganh dauh. Se gorngv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx naaic mbuo maaih hnangv haaix nor yaac baac, mbuo ganh yiem ndoqc ndoqc nyei, mbuo mv caux mienh nor, mv nangc ndau wuov nyei zuqc faix fim ndongc haaix, weic zuqc ninh maiv nyauv taux ganh dauh. Mv baac se gorngv mbuo caux ganh dauh yiem, caux maaih eix leiz fiem-fingx, maaih ga'qiex nyei mienh yiem, maaih nyungc baav naaic mbuo dongh wuov Tin-Hungh mbenc daaih mbuo nyei nqorngv-famv eix leiz fiem-fingx juoqc setv wuov, maaih deix haih zoux bun mienh a'hneiv, maaih deix zoux bun mienh maiv a'hneiv. Hnangv naaic Ging-Sou cingx gorngv mbuox mbuo oix zuqc faix fim oc, goux longx ganh nyei hnyouv, goux longx ganh nyei nqorngv-famv, yaac bieqc hnyouv taux ganh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv haaix nor haih zoux bun mienh zipv duqv fai zipv mv duqv. Zuqc naaic mbuo ndau wuov biu daaih mangc taux Type C nyei eix leiz fiem-fingx aqv. Jiex daaih nor mbuo longc yietc norm leiz-baaix gorngv taux ndau wuov jiez gorn nyei waac. Jiex mingh mbuo longc yietc norm leiz-baaix hoqc taux ndau wuov Type A. Liuz aeqv, mbuo aengx hoqc yietc norm leiz-baaix hoqc taux Type B. Ih muonz mbuo mangc taux Type C nyei eix leiz fiem-fingx se benx corng-ndo. Type C se benx corng-ndo nyei, hnamv ndo nyei. Ninh maaih wuonv nyei dorngx, yie dorh mbuo mangc taux zaaix bung se wuonv nyei dorngx, mbiaauc bung se dongh ninh mau nyei dorngx. Ninh wuonv nyei dorngx fai Meiv Guoqv nyei waac heuc strength. Mbiaauc bung Meiv Guoqv nyei waac heuc weaknesses, se dongh wuov ninh mau nyei dorngx. Ninh wuonv nyei dorngx fai longx nyei dorngx se ninh za'eix longx. Mv nyungc mienh naaiv ninh hnamv ndo, hnamv ndo ninh corng-ndo nyei, ninh corng taux yietc norm hlo dauh naaic ninh hnamv taux ndau wuov longx caux maiv longx nyei dorngx. Ninh hnamv ndaangc liuz aeqv, ninh cingx gorngv cuotv taan cuotv daaih. Mv baac dongh wuov hnyouv liangv nyei nor, ninh mbuo hnyouv hnamv jienv mingh, ndau wuov nqorngv-famv ndau wuov corng jienv mingh aeqv, nzuih gorngv jienv cuotv daaih aqv. Nqorngv-famv hnamv hnangv haaix nor ninh ziouc gorngv cuotv gorngv cuotv. Mv baac hnyouv ndo nyei mienh naaiv, ninh ndau wuov nyei hnamv ndaangc gorngv nqa'haav. Dongh hnyouv liangv nyei wuov deix hnamv jienv mingh gorngv jienv mingh, hnamv jienv mingh gorngv jienv mingh. Ninh nyei hnyouv oix hnangv haaix nor, nqorngv-famv hnamv haaix nor, ninh daaih maiv longc qangx corng aqv. Hnamv cuotv gorngv jienv mingh, hnamv cuotv gorngv dongh zanc gorngv jienv gorngv jienv mingh. Ndau wuov gorngv waac siepv nyei mienh naaic nzengc-nzengc haih gorngv dorngc mienh. Mbuo mv duqv corng ndaangc liuz nor, mbuo haiz haaix nyungc oix haaix nyungc ziouc gorngv cuotv aqv. Maaih deix mienh buatc mbuo hnyouv ba'laqc liangv haic, mbuo benx ndau wuov nzuih maiv jaaix nyei mienh. Nor maaih deix ninh mbuo haih buatc hnangv nor. Mv baac mv gunv hnangv nor, mbuo nyei nqorngv-famv ninh daaih guenx hnangv wuov liuz, ninh daaih zoux gong hnangv naaic. Aeqv, corng-ndo se Type C nyei mienh, corng-ndo nyei mienh. Ninh benx ndau wuov bangc duqv zuqc. Se gorngv ninh dingc hnyouv zipv haaix nyungc zoux haaix nyungc nor, ninh gengh hnamv duqv ndo nyei wuonv nyei. Liuz aeqv, ninh yaac benx ndo wuov maaih lamh bangc duqv zuqc nyei mienh. Ninh laengz nyei waac bun mbuo liuz nor, ninh gengh ei jienv wuov zoux. Ninh laengz liuz waac naaic ninh ndo wuov ninh mv tiuv, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv se yie laengz waac mi'aqv. Se gorngv yie tiuv waac nor, zoux bun yie ndo wuov mv zeiz maaih ndo wuov gorn-ndoqv longx nyei mienh, aeqv, zoux bun mienh buatc yie nyei eix leiz ndo wuov mv nzueic, zoux bun mienh maiv a'hneiv yie fai mv zipv yie nqa'haav hingv. Hnangv naaic, mv nyungc mienh ninh zipv gong nor, ninh benx maaih lamh bangc, bangc duqv zuqc nyei mienh. Ninh ganh maaih lengh deix nyei eix. Ninh maiv nangc oix ndo wuov jiu tong caux mienh ndongc haaix camv. Liuz ninh hnamv ninh corngh nyei za'eix naaic, maaih deix nor ninh kungx ndo wuov dingc hnyouv wuonv hnyouv ganh. Ninh yaac maiv nangc oix mingh taan taux mbuox ganh dauh, O, yie hnamv nyei jauv hnangv nor, mbuo tengx jienv yie hnamv gaax, naaiv longx nyei fai maiv longx fai? Ninh ndo wuov, ninh hnamv ndo nyei jauv naaic ninh nzengc mv dorh mingh taan mbuox mienh. Ninh yiem hnyouv corngh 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 zaaix corngh mbiaauc hnamv mingh wuov ndaangc, hnamv nzuonx nqa'haav nqaang liuz, ninh dingc hnyouv liuz, ninh dingc yiem wuov mi'aqv, ninh wuonv hnyouv yiem wuov mi'aqv. Liuz ganh dauh kuinx ninh yaac aqc. Ganh dauh mingh kuinx ninh heuc ninh tiuv hnyouv, tiuv dongh wuov ninh dingc daaih nyei wuov, yaac aqc duqv bun ninh tiuv. Weic haaix diuc? Weic zuqc yie zungv longc ziangh hoc lauh gau corngh nzengc mi'aqv, hnamv nzengc mi'aqv, buih nzengc mi'aqv. Longx nyei jauv, waaic nyei jauv yie hnamv nzengc, yie buih nzengc mi'aqv. Ei yie bieqc hnyouv, ei yie nyei banh zeic, ei yie nyei ziangh hoc, yie zungv hnangv nor ndo wuov nyei bun paaiv nzengc bun yie ganh mi'aqv. Yie wuonv hnyouv, yie dingc mi'aqv. Yie souv yiem naaiv hnangv, mv dungx heuc yie cuotv dongh wuov yie oix souv dingc nyei dorngx. Maaih deix mbuo buatc ninh ndo wuov nyei benx deix hnangv jaax hnyouv lengh nyei mienh, mv baac zien-zien se ninh benx hnamv ndo liuz, ninh maiv nangc oix taan dongh wuov ninh dingc daaih nyei jauv mbuox mienh ndongc haaix. Liuz nyungc mienh nor ninh sung nyei oc, sung laamz gau. Meiv-Guoqv nyei waac heuc well organized. Ninh ndo wuov ninh yiem nyei dorngx naaic ninh mbenc sung nyei, ninh nyei gin yaac mbenc sung nyei, ninh nyei zoux gong dorngx naaic ninh mbenc sung nyei, maaih yietv maaih nyeic nyei. Liuz beiv hnangv ninh nyei dorngx dauh naaic ninh mv nangc forqv. Mingh caux zoux gong nyei mienh, haaix nyungc yaac an, haaix yaac la'guaih an, ndo wuov oix ndui haaix yaac ndui, zoux ninh nqorngv mun, zoux ninh kouv. Ninh aqc duqv caux ndo wuov nyei maiv sung laamz nyei mienh, forqv nyei mienh. Maaih deix naaic forqv gau ga'naaiv ndui mbaengc mienh. Liuz haaix zanc oix longc maaih maanc mingh mbienv lorz, lorz duqv buatc aeqv, duqv lorz mv buatc aeqv, ndo wuov cin ninh aqv. Mv nyungc mienh naaiv ninh mv haih hnangv naaic, ninh oix zuqc sung nyei. Ninh mau nyei dorngx, hnangv yie gorngv nor, ninh maiv nangc oix caux doic ndongc haaix, weic zuqc ninh ndo wuov maaih wuonv hnyouv ganh camv nyei. Ninh maiv qiemx zuqc doic tengx ninh daav za'eix. Ninh maiv qiemx zuqc doic bun za'eix ninh. Ninh maiv qiemx zuqc ganh dauh kuinx ninh. Ninh maiv qiemx zuqc ganh dauh orn hnyouv ninh ndongc haaix, weic zuqc ninh maaih wuonv yiem ganh nyei hnyouv gauh camv. Ninh oix yiem lengh mienh. Ninh yaac aqc duqv sienx mienh. Ninh longc, ninh qiemx zuqc longc ziangh hoc lauh nyei sienx mienh. Haaix dauh ndo wuov siang nyei, benx siang-doic siang-mienh, beiv hnangv yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih mienh sienx siang daaih nor, ninh oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei samx wuov dauh mienh nyei maengc, samx wuov dauh mienh gorngv nyei waac liuz cingx daaih haih sienx wuov dauh. Se gorngv yiem zoux gong nyei dorngx nor, maaih siang-gong-mienh bieqc daaih naaic, yaac oix zuqc longc ziangh hoc samx mangc mienh nyei eix leiz fiem-fingx. Ninh samx duqv ndo haic oc, ninh haih samx. Ninh haih samx mienh yiem nqorngv-baengh mingh taux ndiev zaux-ndoqv nyeiz. Naaiv nyungc mienh ninh gengh samx mienh muonc, samx mienh longx nyei. Ninh samx mangc nzengc liuz, ninh bungx hnyouv bungx laangc wuov dauh mienh aqv nor, ninh jiez gorn koi hnyouv, ziouc daaih jiez gorn ndo wuov hungh hec nyei caux naaiv nyungc mienh jiu tong. Naaiv nyungc mienh se gorngv ndo wuov mbuo caux ninh benx doic nor, mbuo ndo wuov nyei oix zuqc longc noic nyei caux ninh, liuz aeqv, zingx nyei bun ninh dingc nyei, hnangv Meiv-Guoqv nyei waac heuc consistent nyei. Se gorngv mbuo yietc zih hnangv nor, yietc zih hnangv wuov nor nor, ninh mv sienx hnyouv mbuo. Ninh maiv bungx laangc mbuo, liuz aqc duqv bun ninh sienx hnyouv mbuo. Ninh jiu tong nyei jauv zoqc, weic zuqc ninh hnamv ndo, jiu tong nyei jauv zoqc. Naaiv se benx domh fangx, domh fangx taux Type C nyei mienh. Ndo wuov nyei, Liuz naaiv nyungc mienh nor ninh maiv nangc zoux dorngc oc. Ninh weic zuqc ninh hnamv ndaangc, hnamv liuz, corngh liuz cingx daaih zoux. Naaiv nyungc mienh nor ninh maiv nangc zoux dorngc mienh. Ndau wuov nyei se gorngv ninh zoux dorngc nor, dorngc liuz naaic ninh gengh ndau wuov baqv duqv ninh ndo gau, zoux ninh mun gau, aav, naaiv yie zungv ziangh muonz nyei hnamv, ziangh hnoi ziangh muonz nyei hnamv, longc ziex hlaax nyeic ziex hnoi ziex norm leiz-baaix nyei hnamv liuz, zoux hnyouv caux zeiz haih dorngc nyei. Ninh yietv dorngc nyei dorngx naaic gox ninh nyei hnyouv camv gau, zoux bun ninh kouv gau, ndau wuov nyei dingc ganh nyei zuiz hniev, mv nyungc mienh. Yiem wuov zoux dorngc nyei dorngx, ninh maaih yietc nyeic, ninh zoux haaix nyungc naaic oix zuqc maaih yietc nyeic dorh. Mingh caux dongh mienh maiv maaih yietc nyeic nyei, ih hnoi oix zoux haaix nyungc zoux, ih zanc zoux nyei ganh nyungc aav dangh ndau wuov tiuv wuov nyungc, tiuv wuov nyungc, maaih mienh zoux duqv, type B nyei zoux duqv, mv baac type C nyei mv duqv, weic ninh maaih yietc nyeic mi'aqv. Dingc ziangx nyei hnoi-nyieqc, dingc ziangx nyei ziangh hoc, mienh mingh tiuv ninh nyei hnoi-nyieqc, tiuv ninh nyei ziangh hoc nor, zoux ninh kouv mi'aqv. Ninh dingc ziangx nyei hnoi-nyieqc, dingc ziangx nyei ziangh hoc, dingc ziangx nyei mbaeqc, dingc ziangx nyei mouz deic naaic, longc ziangh hoc hnamv, longc ziangh hoc corngh nyei, yietv dingc ziangx mingh nor, mienh mv dungx tiuv. Mienh tiuv nor zoux bun ninh kouv, zoux bun ninh aqc. Liuz aeqv, zoux bun ninh aqc duqv sienx mienh aqv. Weic zuqc ninh maaih yietv maaih nyeic nyei mienh. Ninh nyei za'eix longx caux za'eix camv. Ninh maaih za'eix longx haic. Ninh nyei za'eix naaic, se gorngv mbuo mv naaic ninh nor, ninh yaac mv mbuox. Oix zuqc bieqc hnyouv oc. Type C nyei mienh ninh maaih za'eix longx, ninh maaih za'eix camv. Mv baac se gorngv mbuo hnangv nor, ndau wuov, hnangv mbuo, hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv taux type C nyei za'eix, ninh maaih nyei cong-mengh, maaih nyei banh zeic. Meih oix zuqc naaic duqv horpc nyei waac. Naaic duqv horpc nyei waac naaic hnangv mbuo longc forv-zeih. Forv-zeih ndau wuov ninh nyei nyaah, forv-zeih naaic fih ndaauv, fih ndaauv, fih lomh, ndau wuov fih ndongc, mv baac ninh nyei nyaah naaic peux yietc norm nyaah liuz aqv, meih dapv bieqc wuov ndau wuov ninh nyei forv maah, meih mv haih koi mv nqoi aqv. Ninh mv koi, nda'mv haih koi. Ninh nyei nyaah, gu'nyuoz nyei nyaah naaic, ninh mbuo japv daaih ndau ndaauv nangv ndau wuov nyei la'haaix m'deix naaic nyaah, nyaah ndaauv nyaah nangv, nyaah yuonh la'haaix mv yuonh deix naaic, ninh oix zuqc doix fih ndongc nzengc. Aeqv, mbuo longc duqv horpc nyei forv-zeih dapv duqv zuqc wuov norm forv, mbuo koi, ndau wuov norm forv ziouc nqoi, siepv hungh heic nyei. Corng-ndo type C nyei mienh naaiv, oix duqv ninh nyei za'eix, oix bieqc hnyouv ninh nyei cong-mengh, oix bieqc hnyouv ninh hnamv corng longx nyei jauv wuov, meih oix zuqc haih longc longx nyei waac, horpc nyei waac naaic ninh. Meih naaic naaic yaac gengh oix zuqc ndau wuov ziangh zien nyei, ndau wuov naaic duqv ndau wuov zuqc jauv zuqc jung nyei, maaih jauv maaih jung nyei nor, ninh koi bun meih siepv nyei. Mv baac meih mingh naaic ninh naaic, ndau wuov nyei naaic daaih bun ninh zipv mv duqv meih nyei waac. Naaic daaih hnangv jaax meih nyei waac naaic benx fu'jueiv nyei waac, meih nyei waac naaic benx maiv ziangh zien nyei waac nor, ninh mv koi mbuox meih aqv. Weic zuqc ninh hnamv ninh corng daaih naaic ninh funx zien nyei, jaaix nyei, maaih eix leiz maaih jaax-zinh nyei. Ninh oix meih naaic yaac longc hnyouv nyei naaic. Naaic daaih liuz aeqv, ninh bun meih, ninh yaac oix buatc meih longc hnyouv nyei dorh zipv mingh zoux. Se gorngv meih naaic mv horpc, meih naaic maiv horpc waac, meih naaic maiv horpc qangx, meih naaic maiv horpc ziangh hoc, ninh yaac mv bun meih, ninh yaac mv mbuox meih, ninh yaac mv koi. Hnangv naaic, dongh wuov type B nyei mienh dorng jaa taux type C nyei mienh nor, gengh aqc nyei, aqc nyei. Aqc weic zuqc type B nyei mienh naaic ninh cou nyei, ninh zoux haaix nyungc siepv nyei, siepv nyei, ndau wuov bangh siepv bangh mbienc, bangh siepv bangh mbienc zoux, zoux ziangx ninh, ninh maiv gunv dorngx, ninh maiv sienv dorngx. Da'faanh duqv zoux ziangx hnangv ninh mv maiv gunv. Ndau wuov gong ndongc haaix jienv ndongc haaix beqv, da'faanh duqv gong-bou ziangx hnangv ninh a'hneiv buangv hnyouv aqv. Mv baac type C nyei mienh, meih zoux gong ziangx mv baac meih maiv ei yietc nyeic nyei zoux naaic, ndau wuov nyei, zoux bun yie kouv, yie maiv a'hneiv, yie mv buangv hnyouv. Laai aac, mbuo juangc zoux gong nyei mienh, yie mbuox meih, maaih mienh gengh hnangv nor, guai nyei, maaih cong-mengh, maaih banh zeic nyei. Mv baac meih zoux nyei naaic maiv maaih yietc nyeic maiv doix ninh nyei oix wuov nor. Meih zoux duqv ndongc haaix longx, mbuo koi yinh koi wuic ndongc haaix hlo, setv mueiz daaih baamh, maaih mienh nyei maengc duqv goiv yienc duqv ziex nyungc longx gau, mv baac meih zoux nyei gong-bou mv maaih yietc nyeic maiv doix yie oix wuov, liuz yie maiv sienx hnyouv meih, yie maiv buangv hnyouv meih. Taux mbuo zaah wuic nyei ziangh hoc, zaah gong nyei ziangh hoc, nuqv cuotv ziex norm dorngx, ziex norm dorngx, ziex norm dorngx daaih, zoux daaih mv zuqc, zoux daaih mv nzoih, zoux daaih mv doix. Yiem biauv mbuo mbenc hnangv nor, ndaangc wuov mbuo yietc zungv gapv zunv daaih caangh laangh hnangv nor, setv mueiz daaih youc tiuv mingh hnangv nor, zoux bun naaiv nyungc mienh ninh mbuo kouv, zoux bun naaiv nyungc mienh ninh mbuo baac maiv zipv liuz, hnangv haaix nor ninh mbuo ndortv hnyouv siepv aqv. Ndortv hnyouv liuz mbuo dorh haaix nyungc dorngh mingh nduov ninh yaac maiv mangc aqv. Dorh haaix nyungc longx nyei jauv mingh nduov ninh yaac maiv mingh orn hnyouv ninh, ninh yaac aqc duqv sienx mbuo mi'aqv. Hnangv naaic, naaiv nyungc mienh maaih banh zeic nyei, mv baac aqc duqv caux mienh camv zoux gong, lengc jeiv nyei jiu-baang nyei domh gong. Nor gorngv mbuo zoux duqv horpc ninh hnyouv nor, ninh zoux jienv mingh lauh nyei, ninh yaac maaih hnyouv maaih noic diev duqv nyei. Mv baac mv horpc ninh nyei hnyouv nor, namx hnyouv siepv. Liuz se gorngv dongh wuov ninh wuonv hnyouv nyei dorngx zoux naaic gengh bangc duqv zuqc nyei. Ninh jorm hnyouv naaic meih heuc maah, meih heuc ninh wuov ndongc haaix kouv ninh yaac diev duqv, ninh yaac maaih noic nyei. Ninh gengh bangc duqv zuqc nyei, lungh hnoi heuc lungh hnoi duqv, lungh muonz heuc lungh muonz duqv, weic zuqc ninh benx wuonv hnyouv nyei mienh. Ninh ndo wuov maiv dingc hnyouv siepv oc. Mbuo caangh laangh gong, benx hnangv ndo wuov jiu-baang, mbuo zuqc mbuo maaih jiu-baang mienh, naaiv camv nyei, maaih deix benx fin-saeng nyei mienh. Caangh laangh gong, mbuo maaih camv dauh nyei juangc jienv yiem wuov caangh laangh. Liuz aeqv, caangh laangh ziangx daaih aeqv, mbuo njiec sing aqv. Njiec sing gorngv hnangv nor zoux, hnangv nor zoux aqv. Naaiv nyungc mienh meih heuc ninh njiec sing siepv naaic ninh aqc gau bun ninh. Maaih deix naaic ninh ndo wuov ganh dauh sung buoz siepv nyei, O, yie mbuo oix hnangv nor, yie mbuo oix hnangv nor. Mv baac meih mangc maah, maaih deix naaic mv bungx laangc sung buoz. Maaih yiem hnyouv gu'nyuoz, naaiv siepv haic bun yie, yie oix zuqc hnamv dangh ndaangc, oix zuqc bun qangx yie hnamv, bun qangx yie corngh. Aeqv, liemh zeih gorngv daaih, liemh zeih heuc yie njiec sing naaic yie zoux mv duqv. Yie mv bungx hnyouv hnangv naaic, yie yaac mv haih zoux hnangv naaic. Naaiv nyungc mienh ninh ndo wuov aqc duqv ndo wuov nyei dingc hnyouv. Maaih deix nor mbuo oix zuqc bun ziangh hoc ninh hnamv nyei. Maaih deix nor nziex zungv oix zuqc bun ninh hnamv jiex muonz, dingh nyeic hnoi fai camv hnoi deix cingx daaih aengx daux nqaang daaih gorngv. Ndo wuov nyei, dongh wuov mingh beqv mingh siepv nyei mienh nor, maiv oix naaiv nyungc mienh aqv haic, naaiv nyungc mienh nyauv haic. Meih naaic longc ziangh hoc ndongc naaic nyei aqc. Ndo wuov mv zuqc longc ziangh hoc ndongc naaic nyei aqc hnamv nyei, hungh heic nyei bieqc hnyouv niaa, meih gaanv nyei bieqc hnyouv dangh duqv mi'aqv niaa. Zoux haaix nyungc oix zuqc ndo wuov nyei sai-saam soux-soqv nyei hnangv nor, zoux haaix nyungc oix zuqc aengx longc ziangh hoc lauh gau bun meih hnamv jiex muonz, hnamv jiex hnoi cingx daaih dingc hnyouv. Type B caux Type C nyei mienh ndo wuov dorng jaa nor, ninh haih maaih deix eix leiz fiem-fingx maiv doix nyei jauv zoux bun ninh mbuo aqc ninh mbuo kouv. Se gorngv auv ndo wuov caangh laangh daaih liuz oix zoux haaix nyungc aqv, ndo wuov nyei auv dingc hnyouv mi'aqv, mingh aqv, oix mingh aqv, mv baac nqox maiv dingc hnyouv. Fai ndo wuov nyei nqox benx ndo wuov nyei, benx Type B nyei mienh, caangh laangh daaih dingc hnyouv mi'aqv, mingh aqv, mingh aqv, zoux aqv, zoux aqv, mv baac auv maiv bungx hnyouv mv bungx laangc liuz ninh nyei hnyouv hnangv nor, ninh nyei hnyouv daaih ndo wuov ndoh jienv ninh ganh aqv. Naaiv yie nyei nqox naaic beqv gau, naaiv ndo wuov fai yie nyei auv naaic beqv gau. Oix zuqc bun deix ziangh hoc yie hnamv, bun deix ziangh hoc yie corngh, mv bun ziangh hoc aqv. Ziouc zouv zoux nyanc aqv. Hei ndo wuov mv ziemx aqv. Ndo wuov maaih deix mienh zouv hmeiv naaic ninh mbuo oix ziemx, ziemx jiex muonz liuz wuov dingc ndorm daaih mbuo zouv naaic ninh mau siepv nyei, hungh heic nyei. Mv baac maaih dauh baav mienh naaic ninh mbuo mv ziemx hmeiv jiex muonz, taux ziangh hoc nyanc mingh hlaau daaih ziex nzaqv ziex nzaqv ziouc zouv zoux nyanc aqv. Maaih mienh zoux duqv, maaih mienh maiv oix naaic nyungc hnaangx. Hnangv nor, eix leiz fiem-fingx nyei jauv naaic ninh maaih camv yiemc nyei bun mbuo zuotc. Ndo wuov nyei, Type C nyei mienh nyei eix leiz fiem-fingx nor, ninh maiv nangc iu doic, ninh maiv nangc mingh lorz doic. Mv baac ndo wuov nyei ninh oix mienh daaih lorz ninh, ninh oix mienh daaih ziouc ninh, ninh oix mienh daaih heuc taux ninh. Aeqv, ninh ganh mingh lorz mienh benx doic, mingh zuoqc mienh la'haaix naaic aqc bun ninh. Weic haaix diuc ninh nyei eix leiz fiem-fingx naaic mv zeiz hnangv nor. Ninh mv zeiz ndo wuov nyei hnamv cuotv maengx nyei mienh. Type C nyei mienh ninh benx hnamv bieqc maengx. Type B hnamv cuotv maengx. Type C hnamv bieqc maengx, corngh bieqc maengx. Ninh corngh weic ninh ganh, hnamv weic ninh ganh bieqc hnyouv nyei jauv gauh ndo gauh camv. Liuz hnangv nor nor, ninh mingh haaix naaic ninh aqc duqv ndo wuov liemh zeih sienx mienh, aqc duqv liemh zeih la'guaih mingh caux mienh nyei biauv, caux mienh gorngv waac jiu tong, taan wuov nyungc, taan wuov nyungc, naaic wuov nyungc, naaic wuov nyungc. Type ndo wuov C nyei mienh, buangh mienh camv nyei ziangh hoc ninh yaac mv nangc gorngv waac camv. Ninh zueiz jienv wuov, sekv-sekv nyei. Maaih deix ninh yiem jienv dorngx lengh lengh nor. Mbuo mangc oc, mbuo longx-longx samx mangc, mbuo mingh haaix yaac maaih naaiv nyungc mienh. Yiem jiu-baang gu'nyuoz yaac maaih naaiv nyungc mienh. Mbuo mingh koi wuic, koi domh zuangx nyei wuic, maaih ziex yiemc nyei bieiv zeiv nyei mienh, maaih ninh mbuo guai gau, maaih cong-mengh, maaih banh zeic, maaih zinh nyaanh longx gau. Mingh taux wuov mingh aeqv, horpc zuqc jiu tong aqv. Naaiv mbuo daaih jiu tong nyei dorngx, naaiv mbuo daaih nauc nyitc nyei dorngx, naaiv siang-hnyangx hnoi, naaiv ndo wuov Christmas nyei hnoi, mbuo houc Yesu cuotv seix nyei hnoi, Yesu paan nangh nyei hnoi, yietc zungv Haleluyaa, horpc zuqc a'hneiv ndo wuov nyei hinc naaiv nyungc mueiz aqv. Naaiv nyungc mienh ninh mv hnangv naaic. Ninh yiem haaix sekv-sekv wuov, ninh buix jienv ninh nyei mbuoqc, yiem haaix lengh lengh sekv-sekv wuov. Ninh nyei hnyouv ndo wuov hnamv haaix nyungc mbuo mv hiuv. Ndo wuov nyei ninh hnamv Yesu nyei, hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh maiv zeiz koi hnyouv iu doic nyei mienh. Yiem haaix mbuo buatc ninh souv lengh lengh nor, ninh mv nangc mingh caux mienh camv lorqc haaix. Maaih deix benx maaih dorngx kuonx hnyouv, maaih deix benx nzauh, maaih deix ninh mbuo maaih nyauv nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc, liuz ninh mbuo haih mv mbienc mingh caux mienh. Mingh caux mienh camv gorngv waac nor, dangh ninh mbuo naaic waac naaic naaic dangh nor, nuqv zuqc yie nyei hnyouv mun nyei dorngx, nuqv zuqc dongh wuov yie mv oix taan nyei dorngx, aengx zoux bun ninh mbuo kouv. Maaih deix ninh mbuo za'gengh baac baac simv mienh, simv mienh weic simv maiv oix bun mienh naaic waac nziangc taux ninh mbuo nyei ga'naaiv mun, nziangc taux ninh mbuo nyei naanx. Mv baac naaiv nyungc mienh aeqv, mv zeiz hnangv nor. Maaih deix ninh longx nyei, ninh mv maaih haaix nyungc la'nyauv nyei sic, mv maaih mun, mv maaih naanx yiem hnyouv, mv baac daaih benx ninh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv. Naaiv nyungc mienh ninh ei leiz, ei leiz ei yietc nyeic, bieqc wuic caangh laangh wuic oix zuqc maaih dorh wuic nyei leiz. Yiem gong oix zuqc maaih gong dorh mbuo zoux gong. Yiem leiz-baaix dorngh, leiz-baaix dorngh jiu-baang oix zuqc maaih yietv maaih nyeic, oix zuqc maaih leiz. Hnangv haaix nor jiez gorn baaux nzung, hnangv haaix nor jiez gorn buoqc zaangc, hnangv nor siou nyaanh, hnangv nor ndo wuov nyei bun qangx mienh gorngv waac fai hnangv haaix nor ndo wuov zunh doz, maaih yietv maaih nyeic nyei, sung nyei. Naaiv nyungc mienh ninh oix hnangv naaic. Liuz ninh mbenc nyei gong yaac hnangv naaic mingh. Ninh caux zuqc ndo wuov nyei mv maaih yietc nyeic nyei mienh nor, gengh zoux bun ninh kouv, zoux bun ninh aqc duqv zipv. Ninh yaac ei leiz, yaac bangc leiz gunv, sung laamz gau naaiv nyungc mienh. Ndo wuov nyei yiem haaix ninh mbenc duqv sung nyei, ninh nyei zorng-zuqv yaac sung nyei. Maiv hnangv dauh baav mienh taux ziangh hoc mienh la'guaih nzauz wuov deix cunx jienv nzauz wuov laengc ndo matc daapc jienv, ndo wuov i go matc yaac maiv benx hnyouv, da'faanh matc daapc jienv yie nyei zaux liuz duqv, yie daapc bieqc hei mingh haaix dauh buatc yie nyei matc. Yie nyei matc ndo wuov nyei i go matc maaih jieqv ndaangv maaih jieqv nangv yaac baac, ziangh hoc taux aqv, maiv longc jienv aqv, zorqv matc daapc jienv, daapc bieqc hei liuz, kungx yie ganh hiuv hnangv, ganh dauh mv buatc ganh dauh mv hiuv. Naaic oix zuqc longc jienv haaix nyungc? Maiv zuqc longc jienv mi'aqv. Mv baac nyungc mienh maiv duqv oc. Yie nyei matc maiv doix. Yie nyei matc oix zuqc doix. Ndaauv nangv oix zuqc doix, setv oix zuqc doix nzengc, yie cingx daaih daapc bieqc yie nyei heh. Mv zeiz hnangv nor, yie maiv cunx bieqc yie nyei heh. Ninh sung laamz nyei, maaih yietv maaih nyeic nyei. Ninh hnangv nor zoux nor zoux bun ninh build ninh nyei self confidence. Ninh zorng-zuqv nyei jauv, zoux mba'biei nyei jauv, mbenc gong mbenc wuic. Naaiv nyungc mienh se gorngv oix bun ninh dorh wuic, bun ninh mbenc gong nor, maaih deix naaic ninh ziangh muonz nyei, mv sung nor ninh ziangh muonz nyei ninh mv njormh. Ziangh muonz nyei mbenc taux sung nzengc ninh hiuv duqv gorngv, o, da'yietv mbuo hnangv nor zoux, da'nyeic hnangv nor zoux, da'faam hnangv nor zoux, mienh yaac mbenc ziangx aqv, mienh yaac pormv aqv. Ndo wuov ninh oix duqv mv deix yietc nyeic sung nyei nor, ninh haih bueix duqv njormh ndaangc maengx wuov muonz. Mv baac se gorngv maaih camv nyungc mbenc mv ziangx nor, meih heuc ninh bueix njormh ninh maiv haih. Type B nyei mienh bueix njiec njormh ndortc ndortc nyei, mingh zouv zuoqv, mingh ndo wuov heuc ngongh mingh zunc dungz. Mv baac Type C nyei mienh maiv haih bueix, gong maiv ziangx maiv sung, ninh maiv haih bueix. Ninh guaax hnyouv camv haic. Ninh zaah caux ninh ndo wuov corngh muonc, zaah muonc, mangc muonc, samx muonc, corngh muonc. Ninh maiv oix bun la'kuqv haaix nyungc, ninh maiv oix bun pioux piatv haaix nyungc. Ninh bun naaiv nyungc mienh zoux gong naaic, ei ninh mbenc daaih naaic sung gau, ei ninh mbenc daaih naaic maaih yietv maaih nyeic nyei nzueic, maaih ndo wuov, gengh maaih ndo wuov nyei sung lamz haic. Bun naaiv nyungc mienh mbenc gong nor, naaiv nyungc mienh ninh yaac guaax hnyouv taux gong-bou gauh camv. Maaih deix ninh guaax hnyouv taux gong-bou nyei jauv nziex zoux cuotv daaih hnangv jaax mbuo buatc ninh gauh longc jienv mienh nor. Mv baac weic ninh nyei hnyouv daaih hnangv nor, gong-bou naaic longc jienv bun ninh. Se gorngv mv nyungc mienh benx mbenc gong zipv gong nyei mienh nor, ndo wuov nyei mbuo bieqc hnyouv ninh liuz aeqv, bun qangx bun ziangh hoc ninh, ninh zoux duqv longx. Bun ninh dorh wuic ninh dorh duqv sung. Bun ninh dorh leiz-baaix ninh dorh duqv sung. Ndo wuov se gorngv benx ndo wuov nyei zunh doz mienh, ninh nyei doz naaic ninh mbenc daaih ninh mangc jienv ziangh hoc, ei jienv ziangh hoc jiez gorn, ei jienv ziangh hoc nzengc. Mv baac se gorngv ninh dongh naaiv nyungc mienh mingh taux leiz-baaix dorngh mingh, ndo wuov zunh doz mienh, ndo wuov nyei zunh doz daaih maiv horpc houc dauh, maiv doix houc dauh, ninh nyei houc dauh mingh mv bung. Aeqv, ninh mingh ndo wuov ninh mv buonv mbaeqc mingh mv bung, ninh mingh buonv ganh bung, ninh buonv forng mingh ganh bung. Mv nyungc mienh ninh hiuv duqv meih da'lov naaic zunh doz nzaanx haic. Meih nyei waac mv zunv, meih nyei houc dauh mingh ganh bung, meih mingh ganh bung. Zoux bun naaiv nyungc mienh kouv hnyouv, weic zuqc nyungc mienh ninh corngh ninh hnamv duqv ndo guai nyei. Ninh guaax hnyouv gong-bou nyei jauv camv haic. Ninh maiv camv zueiv, ninh yaac mv borqv mienh nyei waac. Bieqc mingh caangh laangh wuic nyei ziangh hoc fai i hmuangv jiu tong nyei ziangh hoc nor, ninh gorngv nyei ziangh hoc ninh oix ninh nyei nqox muangx, fai ninh oix ninh nyei auv muangx, ninh taan ninh gorngv, weic zuqc ninh yiem hnyouv ndo nyei hnamv cuotv daaih naaic benx jaaix nyei cong-mengh waac, benx jaaix nyei waac. Aeqv, ninh hnamv nzengc aqv liuz ninh cingx daaih gorngv. Dongh ninh gorngv nyei ziangh hoc ninh oix mienh muangx, oix mienh longc hnyouv nyei muangx, longc hnyouv nyei zipv. Mv dungx muangx deix mv muangx deix nyei mingh aqv. Yie oix tov zuiz bun naaiv yiemc mienh, weic zuqc yie dorngc naaiv nyungc mienh camv. Yie benx ndo wuov yietc dauh gorngv waac siepv liuz aeqv, maaih ndo wuov nyei maaih qangx naaic yie mv nangc ndo wuov nyei mienh muoz-doic dongh wuov benx corngh-ndo nyei mienh. Yie mingh taux mbuo nyei biauv, mingh taux mbuo nyei jiu-baang, maaih mienh camv nyei huing jienv yie, zoux baac leiz-baaix fai ndaangc naaic, ndo wuov caux mv dauh gorngv waac mv gaengh ziangx liuz wuov dauh yaac ndo wuov nyei oix caux mbuo gorngv waac liuz wuov ganh dauh naaic ninh benx ganh nyungc mienh, ndo wuov ninh com bieqc, ninh ndo wuov biu bieqc daaih gorngv duqv. Maaih deix yie caux jienv Type C nyei mienh gorngv jienv waac liuz wuov ganh dauh za'naaic ndo wuov nyei biu bieqc daaih, fai baeng yie nyei buoz heuc yie naaic waac yie, liuz yie huin hmien mingh caux ganh dauh gorngv nor, yie bungx ndortv ndo wuov Type C, dongh caux yie jiez gorn gorngv waac wuov dauh, zoux bun ninh mun hnyouv, zoux bun ninh buatc, aa yaa, naaic dauh fin-saeng naaic mv zieqv leiz, caux yie gorngv deix waac naaic jauv naaic jung nyei, za'naaic buatc yie mv longc jienv, aeqv, buatc ganh dauh gauh longc jienv, aeqv, huin hmien mingh caux ganh dauh gorngv, bungx ndortv yie. Yie hiuv duqv yie zoux dorngc Type C nyei mienh ziex nzunc camv haic, mv baac maiv haih fungc zoux aqv. Mienh heuc mbuo, mienh baeng mbuo nyei buoz, baeng mbuo nyei lui, mbuo daaih huin mingh caux wuov dauh gorngv liuz, bungx ndortv wuov dauh. Tov zuiz mienh muoz camv oc, dongh wuov meih mbuo benx Type C nyei mienh. Yie mingh haaix nor caux mbuo gorngv waac mv dorng, gorngv waac mv setv liuz aeqv, aengx caux ganh dauh gorngv mi'aqv. Mv baac naaiv nyungc mienh se ninh, mbuo jiu tong fai caangh laangh yiem wuic nor, ninh maiv hngangx bieqc, ninh maiv hngangx bieqc, ninh maiv borqv ganh dauh nyei waac. Ganh dauh gorngv haaix sueih ganh dauh gorngv, gorngv ziangx liuz taux ninh nyei buonc ninh ziouc daaih gorngv. Ninh oix sung nyei, maaih yietv maaih nyeic nyei gorngv. Ninh mv zeiz hnangv ganh dauh wuov mv hiuv duqv leiz, oix gorngv, mienh gorngv jienv waac yaac mv gaengh setv mv gaengh dorng yaac biu bieqc mingh gorngv aqv. Ndo wuov nyei mingh borqv mienh nyei waac, mingh cam zueiv aqv. Naaiv nyungc mienh ninh maiv cam zueiv, ninh maiv borqv mienh nyei waac. Mienh nyei waac benx mienh nyei cong-mengh, ninh nyei waac benx ninh nyei cong-mengh. Mangc taux ninh nyei leiz fiem-fingx, Ninh benx zueih yietv zueih nyeic nyei. Orqc, ninh hnamv liuz ninh cingx daaih gorngv ninh zorng-mbenc ganh ndaangc ninh mingh buangh mienh. Se gorngv ninh maiv duqv zorng-mbenc ninh ganh ndaangc nor, ninh maiv haih mingh buangh mienh. Naaiv nyungc mienh lengc jeiv nyei, se gorngv benx ndo wuov m'sieqv dorn, dongh wuov zorng nzueic, oix zoux mba'biei nzueic, zoux, oix ndo wuov nzaatv baeqc mbuonv hmien, nzaatv nzuonx meix, zoux ndo wuov buoz-ndoqv nquaix lorh haaix. Naaiv nyungc mienh longc ziangh hoc lauh gau. Naaiv nyungc mienh naaic lungh ndorm jiez sin daaih naaic longc ziangh hoc ndaamv-norm ndaamv-buonv maaih deix longc yietc norm ziangh hoc, maaih deix longc yietc norm ziangh hoc lengh zoux ganh nyei mba'biei aqv, baaic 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 mingh mv bung ndo wuov nyei zorc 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 mingh mv bung nzaatv baeqc mbuonv nzaatv yietc baan jiex mingh liuz wuov buatc caux zeiv aqv, maiv nangc yuonh caux zeiv aengx maaih norm dorngx cuotv, aengx maaih wuov norm dorngx cuotv, buang yie nyei diuh mueic mv mbueiz, buang norm dorngx mv mbueiz, buang nyungc mbueiz, aengx waac guangc mingh ganh aengx nzaatv nzaatv nzaatv. Wuov, naaiv nyungc mienh naaiv ninh zorng-mbenc ganh naaic se gorngv dongh wuov qiemx zuqc ziangh hoc camv wuov deix naaic gengh longc ziangh hoc lauh gau. Ninh oix zorng-mbenc ninh ganh nyei sin, zorng-mbenc ninh ganh mba'biei, zorng-mbenc ninh ganh nyei hmien, zorng-mbenc ninh ganh nyei zorng-zuqv. Ninh nyei zorng-zuqv naaic oix zuqc puix. Lui nyei setv, houx nyei setv naaic oix zuqc puix doic. Se gorngv ndo wuov lui nyei setv caux houx nyei setv naaic mv puix doic nor, ninh yaac maiv sung hnyouv. Zoux bun ninh haiz zuqv jienv houc naaic haiz mv sung, haiz mv yaauc. Hnangv naaic mba'biei oix zuqc zoux yaauc zoux sung nyei, lui houx naaic oix zuqc zorng-zuqv daaih maaih eix leiz nyei, maaih yietc nyeic nyei, maaih ระเบียบ nyei, ndo wuov maaih sung laamz nyei. Ninh longc ziangh hoc lauh nyei zorng zoux ziangx ninh ganh, mbenc ziangx ninh ganh nyungc-nyungc puix duqv aqv. Mv nzunc ninh daaih gaamv duqv koi gaengh daamx zaux cuotv gaengh mbaeqv mingh buangh mienh. Wuov nzunc ninh buangh mienh nyei ziangh hoc ninh gengh ndo wuov bungx hnyouv bungx laangc nyei buangh mienh aqv. Mv baac ninh ndo wuov zorng-mbenc ganh ndaangc camv nyei ziouc daaih cuotv mingh buangh mienh. Bungx laangc, bungx laangc ganh gauh camv. Ninh bungx hnyouv bungx laangc ganh gauh camv. Weic haaix diuc? Yie longc ziangh hoc lauh nyei hnamv zorng-mbenc mi'aqv. Yie mbenc ziangx aqv. Yie diem duqv พร้อม aqv. Yie mbenc, Janx-Taiv waac gorngv mbenc ziangx aqv. Ndo wuov nyei, dongh wuov yie oix zoux nyei wuov mv caa haaix nyungc aqv. Ninh bungx laangc mi'aqv. Liuz ninh longc ziangh hoc lauh sienx mienh oc. Ndo wuov, mbuo mv dungx aapv naaiv nyungc mienh sienx mbuo siepv. Mbuo mv dungx aapv naaiv nyungc mienh dingc hnyouv siepv. Naaiv nyungc mienh naaiv se gorngv ninh qiemx zuqc longc ziangh hoc, mbuo zuqc bun deix ziangh hoc ninh. Ndo wuov, bun ziangh hoc naaiv aqc kouv bun dongh wuov mingh beqv nyei mienh nor maah. Longc ziangh hoc bun naaiv nyungc mienh naaiv aqc kouv dongh bun beqv nyei mienh. Ninh nzauh heix taux maiv sung, maiv cing, maiv tong-daapc nyei jauv camv haic, weic zuqc ninh benx sung, cing, tong-daapc, maaih sung laamz nyei mienh. Ninh haih dingc mbaeqc hlang nyei, Meiv Guoqv nyei waac heuc high expectations. Ninh haih dingc mbaeqc bun mienh hlang nyei. Yie zungv, yie zoux nyei naaic yie longc hnyouv mbenc nyei, haaix norm dorngx mv hiuv yie mingh hoqc hoqc zaah zaah zaah, haaix norm dorngx yie mv bieqc hnyouv yie jaa-ndiev naaic mbenc ziangx nzengc. Taux ziangh hoc mbuo daaih buangh doic naaic, yie mbenc yie nyei buonc, yie zoux yie nyei buonc gong, meih yaac fih hnangv nyei. Meih yaac horpc zuqc zoux meih nyei ndo wuov buonc gong. Meih yaac horpc zuqc zoux meih nyei homework fai meih nyei การบ้าน. Dongh wuov maaih mienh mv duqv jaa-ndaangc mbenc ziangx, mbuox ziangx mi'aqv, aeqv, mv mbenc, taux ziangh hoc daaih bieqc daaih koi wuic aqv. Ndo wuov naaic haaix nyungc yaac mv bei, naaic haaix nyungc mv bei, naaic gaax mv nyungc ziangx nyei fai? O, mv gaengh ziangx. Mv nyungc mingh dorh jienv daaih nyei fai? O, la'kuqv mi'aqv, mv dorh daaih. Huv, zoux bun naaiv nyungc mienh kouv haic. Meih naaic zoux haaix nyungc hnangv nor? Maaih jienv nqorngv-famv nyei, zoux hnyungv longc meih nyei nqorngv-famv. Mbuox liuz aqv, zoux hnyungv maiv ei jienv wuov zoux. Yie ei jienv yie nyei buonc zoux. Yie ndo wuov nyei nzuonx mingh naaic, yie gengh mangc jienv deix gong-bou liuc leiz gong-bou mbenc. Zoux hnyungv meih yaac mv zoux. Guangc yie nyei ziangh hoc, guangc yie mbuo nyei qaqv hnangv. Hnangv naaic, naaiv nyungc mienh wuonv haic. Mv baac naaiv nyungc mienh haih namx hnyouv siepv. Se gorngv ninh caux zoux gong nyei mienh i hmuangv lengc jeiv i hmuangv, ninh benx sung laamz nyei mbenc haaix nyungc naaic sung nyei. Se gorngv nqox fai auv ba'laqc maiv sung, la'nyauv lorqc forqv forqv nyei, mv cing mv couv nyei naaic, zoux bun ninh gorngv mun gauh kouv gau. Ninh maaih zingh nyeic dimv mangc muonc. Ninh well organized, gengh sung laamz. Ninh yaac maaih zingh nyeic mangc muonc. ndau wuov nyei mbenc gong naaic ninh gengh mangc muonc, mangc yietv mangc nyeic, zaah zaah mangc muonc nyei. Mienh fiev nyei nzaangc, ninh fiev nyei nzaangc naaic ninh nzengc-nzengc mv dorngc oc. Hnangv ndau wuov ninh mbuo gorngv spelling, ninh fiev nyei nzaangc naaic nzengc-nzengc mv nangc dorngc. Liuz aeqv, mienh zoux cou naaic haih dorngc, dorngc daaih naaic dongh fiev wuov dauh mv buatc, mv baac yietv fiev njiec daaih bun ninh mangc maah, dangh ninh zaah cuotv daaih. Naaiv meih fiev norm nzaangc dorngc mi'aqv, meih bungx ndortv mv gouv qiex mi'aqv, meih bungx ndortv mv norm nzaangc gapv mi'aqv. Mv nyungc mienh naaiv ninh zaah mangc muonc, fun bienh muonc. Cui, haaix nyungc cui hnyouv qaqv bun ninh? Gorngv taux cui hnyouv qaqv, ninh haih gunv, dongh wuov ninh haih gunv duqv nyei dorngx naaic zoux bun ninh maaih hnyouv qaqv. Mv baac se gorngv mbuo ndau wuov zoux nyei gong mingh nyei dorngx dauh naaic ninh maiv hiuv bouc, maiv hiuv yietc nyeic nor, zoux bun ninh ndau wuov nyei maiv wuonv hnyouv. Dongh ninh haih gunv duqv nyei dorngx nor zoux bun ninh ndau wuov cui ninh maaih hnyouv qaqv. Ninh duqv mbenc ziangx zoux ziangx mingh, mbenc sung mingh nor, ninh maaih hnyouv qaqv yiem naaic. Duqv bungx nqoi bun ganh hnamv, bun ganh corngh, caux ganh duqv ei hnyouv liuc leiz. Haaix nyungc gong meih oix bun ninh zoux naaic, bun qangx ninh hnamv, bun qangx ninh corngh, bun ninh ganh dorh nzuonx mingh liuc leiz nor, naaic nyungc mienh zoux nyei gong naaic ninh ndau zoux duqv longx, ninh yaac maaih hnyouv qaqv nyei, jorm hnyouv nyei zoux. Mv baac se gorngv meih oix mingh gunv jienv ninh, meih juix gong bun jienv ninh liuz yaac aengx mingh la'nyauv mingh, aengx mingh heuc ninh, naaic gaax ninh zoux taux haaix mi'aqv, hnangv haaix nor zoux, zoux duqv mbu'ziex mi'aqv, hnangv nor nor zoux ninh la'nyauv ninh. Ninh maiv oix mienh mingh ndau wuov nyei ziem naaic ninh, zimh naaic ninh. Meih juix bun jienv yie mi'aqv niaa, bungx hnyouv yie maah! Dungx daaih naaic naaic yie camv haic maah! Dungx daaih nyauv yie maah! Bun yie sung nyei mbenc maah! Bun yie sung nyei hnamv corngh maah! Naaiv nyungc mienh ninh oix hnangv naaic. Ninh maaih qangx bun ndau wuov ninh ganh hoqc hiuv camv faaux. Ninh ndau wuov nyei haaix nyungc wuov bun qangx ninh hoqc hiuv camv faaux, bun ninh ndau wuov zorng-mbenc, bun ninh maaih hnyouv qaqv, cui hnyouv qaqv nyei naaic. Maaih ndouh saaix bun zoux longx camv faaux. Naaiv nyungc mienh janx waac gorngv ninh oix maaih challenge. Ninh oix maaih challenge. Haaix nyungc naaic kungx zoux guenx zoux guenx hnangv wuov, mbu'ziex hnoi dongh wuov, mbu'ziex zanc yaac dongh wuov hnangv nor. Ninh maiv oix, ninh oix maaih ndouh saaix zoux gauh longx faaux, zoux gauh camv faaux, zoux gauh yaauc faaux, zoux gauh ndau wuov nyei maaih gorn-ndoqv faaux. Hnangv naaic, naaiv nyungc mienh naaic, ninh mbuo naaiv hnangv ninh aengx oix faaux da'nyeic kang. Taux mv kang ninh aengx oix faaux da'nyeic kang. Naaiv nyungc mienh maaih longx nyei jauv. Ninh mbuo ndouh saaix mbuo zoux gong mingh deic. Mv baac maaih ndau wuov yiemc baav nor ninh maiv gunv, da'faanh duqv zoux ziangx hnangv, zoux hnyouv oix zuqc maaih siang laeh. Loz nyei maiv waaic naaic mv zuqc zorc niaa. Mv baac naaiv nyungc naaiv, loz nyei maiv waaic siou jienv mv baac mbuo aengx mbenc siang nyei daaih. Ndau wuov nyei fih hnyouv ninh nyei eix leiz ndau wuov fiem-fingx. Liuc leiz duqv sung la'nyauv nyei sic. Dongh wuov la'nyauv nyei sic naaic liuc leiz sung mingh, mv dungx kaav jienv hnyouv, mv dungx kuonx jienv hnyouv nor, zoux bun ninh maaih hnyouv qaqv aqv. Ninh namx hnyouv nyei dorngx, laai aac, yie wuov buatc ziangh hoc mbuo jiex nor, yie gaanv jienv biu-biu nor gorngv taux ndau wuov ninh namx hnyouv nyei dorngx mbuo ziangx aqv. Ndau wuov nyei type C nyei jauv mv baac maaih ndau wuov camv nyungc camv nyei bun mbuo. Ninh namx hnyouv nyei dorngx oc, dongh naaiv nyungc mienh, type C nyei mienh namx hnyouv nyei dorngx, dongh wuov gunv maiv duqv nyei ga'qiex. Ninh mingh caux mienh koi wuic yiem wuov jiu-baang gu'nyuoz naaic, ninh nyei ga'qiex naaic, type C naaic ninh hiuv duqv ninh nyei ga'qiex nyei, ninh haih gunv duqv ninh nyei ga'qiex njiec nyei. Mv gunv maaih dorngx naaic ninh maiv oix gau, mv baac ninh maiv yiem mienh camv nyei dorngx la'guaih mbeux ninh nyei ga'qiex cuotv. Ndau wuov gorngv daaih dorngc mienh, mun mienh nyei waac ninh maiv gorngv, weic zuqc ninh hnamv ndaangc mi'aqv. Se gorngv yie hnangv nor gorngv nor dangh mun mienh aqv, yie hnangv nor gorngv nor ziqc zuiz mienh camv aqv, yie maiv gorngv. Horpc zuqc gorngv cuotv aqv, mv baac ninh nyienz jienv zatv jienv mv gorngv. Liuz aeqv, ndau wuov nyei se gorngv mienh gorngv dongh wuov maaih haaix nyungc yaac gorngv cuotv daaih guaix naaiv guaix wuov, ngopv naaiv ngopv wuov, nuqv naaiv dorngc nuqv wuov, dorngc nuqv naaiv mv nzueic, nuqv wuov mv nzueic nyei mienh, zoux bun naaiv nyungc mienh kouv, zoux bun ninh ndau wuov namx hnyouv. Meih benx domh mienh aqv niaa, meih zoux hnyouv corc zoux fu'jueiv nyei sic, meih nyei eix leiz fiem, meih nyei ga'qiex naaic meih zoux hnyouv gunv maiv njiec. Naaiv mienh camv nyei dorngx, naaiv ndau wuov horpc zuqc jaaix nyei dorngx, zoux hnyouv meih nyei nzuih ndongc naaic zanc, zoux hnyouv meih gorngv waac yaac ndau wuov mv dorh leiz. Ninh naaiv nyungc mienh ninh mangc piex dongh wuov gunv ganh nyei ga'qiex mv njiec, gunv ganh nyei eix leiz mv njiec nyei mienh, ninh mangc piex naaiv nyungc mienh. Ninh namx hnyouv nyei jauv se gorngv ninh caux mienh zoux gong dongh wuov gunv ga'qiex mv njiec nyei mienh camv lorqc, ninh mingh nzunc i nzunc ninh mv mingh aqv. Maaih deix fin-saeng ndau wuov mv maaih yietc nyeic zunh doz, dorh nzung nyei guanh mv maaih yietc nyeic ndau wuov dorh nzung nor, zoux bun naaiv nyungc mienh kouv. Hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac mingh taux leiz-baaix dorngh buatc ninh mbuo naaic gengh maiv sung yietc deix, maiv sung laamz yietc deix, mv maaih bouc yietc deix, zoux haaix nyungc mv maaih yietc nyeic yietc deix, zoux bun naaiv nyungc mienh kouv. Maaih deix ninh mbuo za'naaic guangc mv mingh zoux leiz-baaix, fai mv mingh wuov norm gorn, fai mv mingh caux wuov norm guanh, mingh bieqc gaax norm gorn, bieqc gaax norm guanh. Dongh wuov ninh mbuo funx gorngv maaih yietc nyeic nyei guanh fai yietc nyeic nyei dorngx, namx hnyouv nyei dorngx. Ndau wuov, se gorngv mienh zoux maiv nzang nyei sic, ndau wuov lengc jeiv nyei bieiv zeiv nyei mienh, la'guaih mingh ndau wuov gorngv waac dorngc mienh, benx fin-saeng nyei mienh mingh gorngv waac dorngc mienh fai zoux eix leiz ndau wuov nyei zorng-zuqv daaih mv puix. Ninh weic zuqc ninh zorng-zuqv sung nyei, liuz wuov ninh buatc dongh wuov zoux bieiv nyei mienh, ndau wuov nyei zoux sic daaih mv puix bieiv zeiv, nyanc hopv nyei jauv, yiem laamz nyei jauv, ndau wuov nyei mv maaih taaih ginx nyei jauv, zoux maiv nzang nyei sic. Naaic mv deix naaiv zoux bun ninh ndortv hnyouv namx hnyouv. Ninh maiv haih dingc hnyouv ndau wuov siepv bun haaix nyungc, ndau wuov nyei dongh wuov douh ganh nyei eix, hnamv taux ganh njapv nyei mienh, zoux bun naaiv nyungc mienh kouv. Se gorngv ninh nyei nqox benx njapv nyei mienh, ninh nyei auv benx njapv nyei mienh, ndau wuov nyei nor zoux bun naaiv nyungc mienh ninh haih namx hnyouv siepv. Naaiv nyungc mienh naaiv ninh hnamv ndo nyei, mv baac ninh hnamv nyei naaic maaih ndau wuov nyei maaih yietc nyeic maaih eix leiz nyei nyungc. Ninh caux dongh wuov njapv nyei mienh zoux gong naaic, ninh maiv haih zoux mingh deix. Dongh wuov maiv zaangv ganh nyei jauv naaic zoux bun ninh ndau wuov nyei namx hnyouv, zoux bun ninh ndortv hnyouv. Ninh maiv oix bun mienh gunv. Se gorngv mienh gunv ninh camv nor, ninh maiv oix. Naaiv nyungc mienh maiv oix mienh gunv ninh, oix mienh bungx hnyouv ninh, oix mienh bungx laangc ninh. Ninh maiv nyunc bun maiv sienx nyei hnyouv, maiv sienx hnyouv nyei mienh caux jienv juangc gong zoux, dongh maiv taaih mienh, maiv haih gunv ganh, maiv haih dorh ganh nyei mienh naaic zoux bun naaiv nyungc mienh kouv. Ninh maiv oix la'nyauv nyei mienh dangv jauv. Dongh wuov mienh, ninh dingc daaih nyei gong, mienh la'nyauv ninh dangv ninh nyei jauv, laanh ninh nyei gong nor, zoux bun ninh ndortv hnyouv, namx hnyouv. Naaiv aac, mbuo naaiv hnangv ndau wuov nyei ih muonz mbuo mangc duqv taux type C hnangv, yie laaic mbuo haih mingh duqv taux D caux X mv bei nor mv duqv aqv. Ndau wuov da'nyeic muonz cingx daaih borqv bieqc ndau wuov D caux X hnangv oc. Ih muonz nor mbuo mangc mbuo naaiv hnangv. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo aengx nzuonx daaih mangc taux mienh nyei eix leiz caux fiem-fingx liuz, ih muonz fin-saeng stop share daaih oc. Tov zuiz. Ok. Nor mbuo aengx duqv nzuonx daaih orqc, aengx buangh jienv, buangh fin-saeng, fin-saeng aengx duqv mbenc naaiv deix jauv-louc daaih, aengx bun mbuo duqv hnamv mangc taux. Mienh muoz, da'yietv dongh mbuo mangc liuz, oix bun meih mbuo mborqv deix nzaangc daaih gaax. Naaiv doix zuqc meih nyei fai? Orqc, se gorngv doix zuqc yie nor mborqv deix nzaangc oc. O, naaiv yie, orqc, naaiv yie Type C, yie nyei eix leiz fiem-fingx hnangv naaiv aqv orqc. Mbuo buatc taux naaiv deix orqc, eix leiz fiem-fingx Type C nyei eix leiz fiem-fingx gorngv, wuonv nyei dorngx se nyungc, o, maaih za'eix longx haic oc. Naaiv nyungc mienh maaih za'eix longx, bangc duqv zuqc nyei, ganh lengh orqc, liuz aengx caux jienv sung laamz. Naaiv se wuonv nyei dorngx, mv baac mau nyei dorngx, maiv nangc caux doic orqc, maiv caux doic, oix yiem lengh nyei aqc sienx mienh liuz, jiu tong zoqc, gorngv waac zoqc, jiu tong zoqc, maiv nangc gorngv, maiv nangc gorngv nyungc orqc. Hnangv naaiv nor liuz, mbuo aengx duqv mangc taux ninh nyei eix leiz caux fiem-fingx maaih ziex nyungc nyei orqc. Maiv nangc lorz doic, maiv nangc mingh cuotv mingh orqc, kungx yiem biauv hnangv. Mienh muoz, doix zuqc haaix dauh orqc? Mbuo nyei eix leiz fiem-fingx doix zuqc naaiv se fai Type C? Type C nor mangc liuz daaih mv zeiz yie, mv baac mangc liuz buatc yietc dauh lorqc, mv baac mv hiuv duqv haaix dauh, haaix dauh mingh. Laah daaih mv nangc zeiz yie lorqc. Deix baav mv nangc zeiz, mv nangc nqaengc. mv gaengh ngaengc caux yie. Se gaengh nangc ngaengc, A yaac mv gaengh ngaengc, B yaac mv gaengh ngaengc, C yaac mv gaengh ngaengc orqc. B naaiv ga'eix deix yie, B naaiv ga'eix deix yie, C naaiv daaih mv nangc zeiz. Mv baac yie mbuo maaih laah, yie mbuo maaih ndau wuov, yie mbuo gong-mienh fin-saeng gorngv naaiv hiuv nyei lorqc, yietc dauh. Ninh yiem lengh lengh ndoqc ndoqc guai haic, ninh guai nyei, ninh guai ninh maaih cong-mengh nyei, ninh hoqc taux computer jaav ninh za'gengh hiuv nyei, heuc ninh zoux hnyouv la'haaix nor bun ninh hnamv daaih nor ninh ziouc daaih seng-sekv ninh haih zoux duqv cuotv deix nyei. Mv baac se gorngv bun ninh cuotv lamz, cuotv qangx, cuotv daaih nor gorngv waac nor, o, ngorc ngorc ngutv ngutv, ninh mv haih, ninh mv haih gorngv, mv caux ninh gorngv waac, ninh mv haih gorngv waac. Mv baac ninh nqorngv-famv naaic zoux gong siepv naaic, ninh ganh yiem dingc, ninh ganh hnamv, ninh ganh zoux gong naaic, baac ninh haih zoux nyei. Mv baac se gorngv caux mienh jiu tong gorngv waac caangh laangh nor, za'gengh buatc ninh kouv deix nyei, ninh kouv deix nyei, kouv nyei. Se gorngv daaih nor, nor mienh muoz mbuo mborqv deix nzaangc daaih oc, mangc gaax duqv hoqc hiuv orqc, Type A, Type B, Type C, meih se benx haaix norm, haaix norm nyei eix leiz fiem-fingx orqc. Maaih naaiv deix ninh mborqv daaih gorngv, o, yie dongh naaiv aqv orqc, fin-saeng aac orqc, tov daux gaux tengx deix bun yie oc. Mv benx nyungc oc, mbuo maaih nyungc fiem-fingx mv benx nyungc, naaiv se Tin-Hungh zeix bun mbuo maaih nyei eix leiz fiem-fingx. Naaiv aac mv waaic oc, mv zeiz waaic nyei jauv oc. Bun mienh bieqc hnyouv gorngv naaiv mbuo mv zeiz mbuo waaic, mv zuqc zorc haaix nyungc lorqc, mbuo zuqc hoqc bieqc hnyouv daaih zoux puix ganh dauh hnangv. Nor, naaiv dauh gorx fai youz aac, mv benx nyungc oc. Naaiv se mbuo nyei, naaiv jangx gorngv mbuo baamh mienh yietc dauh yietc dauh nyei eix leiz fiem-fingx, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih yietc dauh se yietc dauh se maiv hnangv dorh, maiv hnangv jaax. Naaiv maiv zeiz benx waaic nyei jauv orqc. Hnangv naaiv se benx mbuo nyei, Tin-Hungh bun mbuo yietc dauh yietc dauh nyei nyungc zeiv maiv fih hnangv orqc. Hnangv naaiv se gorngv mbuo fih hnangv nzengc nor daaih, wuov nor, gorngv waac camv yietc zungv lungh ndiev mienh gorngv waac camv nzengc naaiv daaih yaac mv zeiz orqc. Gorngv waac zoqc yietc zungv lungh ndiev mienh gorngv waac zoqc yaac mv zeiz. Liuz hnangv jiex gorngv, yie mangc mingh mangc daaih hnangv deix haaix dauh lorqc, se mv zeiz hnangv haaix ndau go lorqc, caux yie juangc biauv nyei mienh. Yie buatc buatc nyei lorqc, buatc yie guaax kang, yie ga'ndiev kang maiv sai zanc aqv. Caux yie juangc biauv nyei mienh se orqc, wuov meih fai orqc, zeiz nyei ninh gengh maaih zeix longx nyei, bangc duqv zuqc nyei, mv baac gorngv waac zoqc nyei, maiv nangc lorz doic ndongc haaix fai orqc. Naaiv se ninh eix leiz fiem-fingx aqv orqc. Hnangv naaic nor wuov, hnangv mienh muoz mbuo ziex dauh yaac duqv aengx jiu tong daaih. Naaiv dauh yaac fih hnangv nyei gorngv, o, naaiv doix yie oc, yie waac siepv nyei aqv. Waac zoqc fai waac siepv? Naaiv nyungc mienh waac zoqc oc, fin-saeng? Waac zoqc, waac siepv se B, Type B nyei. B, ok. Gorngv meih waac siepv nor meih benx B oc, meih benx eix leiz fiem-fingx B wuov dauh. Gorngv waac zoqc nor naaiv Type C wuov dauh orqc. Liuz kaav mangc gaax ganh dauh maaih haaix dauh gorngv deix nyungc nyei fai, fai gauh camv deix sung mbu'ndoqv orqc, sung mbu'ndoqc nyei hnangv orqc. Deix nyei sung mbu'ndoqc nyei. Naaiv daaih mv dauh naaiv daaih mv zeiz เฉพาะ nuqv lorqc, naaiv Type C naaiv mv zeiz เฉพาะ nuqv oc. เฉพาะ nuqv naaiv buatc ninh tong zuangx nyei, gorngv waac henv nyei, caux ninh janx dangv lorqc, mv zeiz sekv-sekv nyei. Liuz naaiv, dongh sekv nyei mienh naaiv, yiem ndoqc nyei mienh naaiv, naaiv nduov gengh buatc mbuo mienh naaiv maaih camv deix nyei lorqc. Mbuo mienh naaiv maaih mv buonc camv nyei. Liuz liuz naaiv benx sieqv dorn, benx m'jangc dorn naaiv buatc tong zuangx nyei, mv baac nzunc baav naaiv buatc m'jangc dorn naaic maaih. Se mv zeiz yie, se gorngv yie benx mv daan yie haiz kouv haic, yie haiz ndoqc haic, yie haiz ga'nduqc dauh hnangv haaix maiv lamh dorngx, maiv mienh mangc, maiv mienh caux yiem naaic. Laanh nzunc baav naaic mbuo m'sieqv dorn yiem biauv mingh zoux gong, yiem haav horqc dorngh, bueix haav horqc dorngh mbuo yiem biauv maah, gengh haiz ndoqc nyei. Se gorngv maiv maaih điện thoại naaiv gengh haiz ndoqc hoc, se gengh maaih điện thoại naaiv, maaih ziex nyungc gong zoux fai naaiv. Mbuo haiz yiem yietc dauh naaiv gengh haiz maiv lamh, hnangv gorngv maiv mienh yiem nitv fatv sin fai nor mbuo haiz ndoqc haic nyei. Kouv deix nyei, zuqc maaih dauh yiem jienv. Naaiv nyungc mienh se gorngv ninh mbuo duqv qangx yiem lengh deix hnangv, ninh mbuo nyei nqox fai ninh mbuo auv la'nyauv deix nor, auv fai nqox mienh haiz lauh deix nor, ninh mbuo haiz sung gau, biauv sung nzengc, maiv haaix dauh nyauv yie. Yie zanc-zanc haiz ndau wuov laah, zanc-zanc haiz a'meih hnangv nor gorngv nyei. A'meih zanc-zanc gorngv mbuox yie gorngv, o, haaix zanc laanh yiem mingh haaix ndorm sung nor ninh haiz sung gau, ninh fioux ninh biauv nzengc gau, caux fu'jueiv nzengc gau, maiv daaih nyauv ninh. Se hungh ninh ih zanc ninh yie mingh haaix ndau ninh jangx haic yoc. Zeiz nyei, wuov gorx-kaeqv gorngv jienv hnangv yie jangx zuqc lai aqv. Dongh wuov mbuo mingh, mbuo yiem wuov Hà Nội, mbuo faaux wuov jiex Sapa, meih caux yie mbuo mingh. Liuz wuov meih oix zuqc yiem njiec tengx ndau wuov Janx ndau wuov พระธรรมป่า caux ninh mbuo dorh nzung. Naaiv muonz meih jangx gau meih, weic zuqc jauv mbiaangc duih mbiungc daaih nor, hiuv duqv gorngv meih nqa'haav daaih. Liuz yie mbuo ganh mingh ndaangc naaic ndoqc nyei, mv maaih meih caux gorngv waac sekv-sekv wuov. Meih jangx taux meih ninh gorngv, o, gorngv maaih lai nor, mbuo yaac mv ndoqc. Liuz yaac mv hiuv duqv gorngv lai daaih lomh jauv, jauv mbiaangc jauv hnangv haaix nor, ninh gengh guaax hnyouv meih camv nyei lorqc. Nor mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo ih muonz duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv oc dienx taaih. Liuz mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc hiuv naaiv mbuo nyei yietc dauh yietc dauh nyei eix leiz fiem-fingx oc. Liuz ih muonz mbuo yaac juangc jienv oc hoqc hiuv taux naaiv eix leiz, naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx Taiv sic naaiv hnamv daaih ziex dauh doix zuqc mbuo. Hnangv nor mbuo hoqc hiuv liuz mbuo yaac hoqc hiuv duqv doic, liuz mbuo ziouc haih bieqc hnyouv doic, liuz mbuo ziouc haih hiuv duqv, ei, zoux hnyungv naaiv dauh, zoux hnyungv maux haic ninh maiv nangc daaih lorz yie orqc. Maaih deix mv zeiz ninh mbuo maux oc, ninh mbuo eix leiz fiem-fingx hnangv naaic. Ninh mbuo haaix zanc yaac yiem jienv biauv yaac mv cuotv mingh lorz deix mienh njaaux orqc. Haaix zanc yaac yiem zuov biauv hnangv orqc. Gengh zien ninh mbuo mv baac qiemx zuqc doic nyei lorqc. Gengh zien ninh mbuo qiemx zuqc doic nyei, ninh mbuo mv haih laamz zaux cuotv. Hnangv naaiv nor nyungc mienh nor mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc mbuo nyei nor, mbuo zuqc laamz zaux mingh lorz ninh mbuo, mingh caux ninh mbuo jiu tong, mingh caux ninh mbuo gorngv waac. Mv zeiz ninh mbuo zoux maux oc. Hnangv naaiv nor orqc, naaiv yaac longx haic benx qangx dongh mbuo duqv hoqc hiuv eix leiz fiem-fingx. Hnangv nor nqa'haav laai ndaangc oix dorng ih muonz nyei haaix nyungc fiem-fingx fin-saeng gorngv taux dorng jaa nyei jauv nor gauh camv. Haaix norm mbuo yaac mv gaengh duqv taux Taiv, ih zanc mbuo taux A, B, C, mv gaengh duqv taux D caux X orqc. Hnangv naaiv nor mv hiuv duqv gorngv gauh camv haaix nyungc fiem-fingx naaic ninh mbuo doix zuqc haaix nyungc fiem-fingx ninh mbuo haih caux duqv gauh longx. Ndo wuov nyei, mv maaih yietc nyungc gauh longx. Ndo wuov, se mbuo yietc nyungc se mbuo zuqc hoqc hiuv Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo nyei auv, Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo nyei nqox nyei nqorngv-famv daaih, ninh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv wuov nor liuz, meih hoqc puix yie, yie hoqc puix meih, naaiv benx longx jiex. Mv baac pou-tong ninh mbuo zaah daaih nor, type A caux type B naaic ninh mbuo dorng jaa gauh camv jiex. Type A longc caux type B naaic, ndo wuov, naaic deix i yiemc mienh ndo wuov dorng jaa gauh camv. Mv baac dongh wuov mv maaih dorngx ginv, mv maaih dorngx ginv, domh mienh lorz bun fai weic mbuo jomc kouv daaih aapv longc fai ndo wuov nyei maaih camv nyungc nyei, mbuo oix zuqc longc wuov dauh mienh wuov nor, ndo wuov nyei ninh daaih haih lorpc zorpc nyei ziex nyungc aqv. Mv baac se gorngv mbuo ganh haih mingh ginv lorz, mbuo haih mingh saau laangh horngc, mbuo haih mingh ginv lorz nor, nzengc gauh camv type A caux type B ninh mbuo ndo wuov nyei, Meiv Guoqv nyei waac heuc attract, ndo wuov nyei nyunc doic, oix doic, lorz doic gauh camv se A caux B. Mv baac dongh wuov mbuo ganh mv haih duqv ginv wuov deix nor, ninh daaih maaih camv nyungc zorpc jienv nyei. Wuov, hnangv nor mienh muoz, mbuo lengc jeiv nyei mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv da'yietv orqc, mbuo hiuv duqv eix leiz fiem-fingx liuz mbuo hnangv nor haih bieqc hnyouv doic, bieqc hnyouv auv, bieqc hnyouv nqox orqc. Yie oix zuqc bieqc hnyouv auv, auv yaac zuqc bieqc hnyouv yie orqc. Liuz mbuo haih bieqc hnyouv doic liuz mbuo nzaeng jaax jauv aengx gauh zoqc. Naaiv se gorngv taux hmuangv doic nyei jauv, i hmuangv nyei jauv. Liuz aengx da'nyeic nyungc mbuo aengx haih hoqc hiuv deix doic nyei eix leiz fiem-fingx weic zuqc mbuo nzunc baav da'baav naaic mbuo maaih doic orqc. Liuz aeqv, mbuo mv nangc bieqc hnyouv taux mbuo nyei doic nyei eix leiz fiem-fingx. Maaih deix nzunc baav orqc, hnangv ga'kaeqv aqv, yie naaiv mungv naan yie mv cuotv mingh lorz meih orqc. Yie kungx zanc yie naaiv mungv naan hnangv mv njiec se lorz mingh lorz meih naaic, mv zeiz yie wuov, mv zeiz maaih hnyouv oc, yie mv zeiz mv oix meih lorqc. Wuov, yie mv maaih cingx daaih zinh mingh lorz meih. Go haic, go haic wuov nyungc orqc. Se gorngv ga'kaeqv yiem jienv naaiv mungv naan nor, yie hnoi-hnoi mingh lorz meih lorqc. Ga'kaeqv suiv mingh mungv naan maah, hnangv naaic. Haaix dauh zuqc suiv mingh mungv naan, zuqc suiv mungv naan. Laaix haaix zanc se gorngv meih buonv duqv dauh mbopv, i dauh mbopv, ninh mangc cingx daaih zinh bun meih lorqc. Mienh wuov naaiv mbuo caux gauh kaeqv gorngv deix dauh deix liuz, naaiv se benx zien nyei jauv nor se mbuo hiuv duqv yietc dauh yietc dauh nyei eix leiz fiem-fingx nor, mbuo ziouc haih hiuv duqv doic liuz, mbuo ziouc haih ceix doic, dengv doic, bieqc hnyouv doic, bieqc hnyouv auv, bieqc hnyouv jiu-baang doic, bieqc hnyouv zoux juangc zoux gong doic. Liuz nzunc baav mbuo yaac haih bieqc hnyouv caux mbuo nyei fu'jueiv, weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv yiem biauv zong, mbuo nyei fu'jueiv eix leiz fiem-fingx yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic nor orqc, longc hnyouv haic nor mienh muoz yaac duqv jiu tong bieqc daaih. Hnangv nor mienh muoz setv mueiz oc, mborqv deix daaih gorngv laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv mbuo nyei baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx, dongh njaaux mbuo, haih bun mbuo da'yietv bieqc hnyouv mbuo ganh ndaangc, bieqc hnyouv mbuo ganh ndaangc. Liuz da'nyeic mbuo aengx bieqc hnyouv taux ga'hlen mienh yietc zungv dauh dauh mienh liuz mbuo haih duqv hnangv jaax gorngv jiu tong fai haih bieqc hnyouv doic camv jienv faaux, ceix mbuo nyei doic longc jienv faaux, longc jienv faaux nor laengz zingh haic orqc. Hnangv naaic nor, jangx maaih dauh setv mueiz, ninh gorngv, o, nzunc baav yaac gorngv zoqc nyei, nzunc baav yaac gorngv camv nyei orqc. Gorngv, baac ninh gorngv wuov, caux yie nor ninh gorngv waac, gorngv duqv yie gorngv waac camv nyei nor. Naaiv yie benx yietc dauh ninh gorx nor, zeiz lorqc, jiex bun wuov nor, cingx dingh ninh ga'naaiv lauh mv baac gorngv waac nor haiz nitv fatv nyei, weic zuqc ninh muonz-muonz caux mbuo yiem naaiv aqv, muonz-muonz caux mbuo yiem naaiv nor haiz nitv fatv haic, benx zuoqc haic nyei muoz oc. Liuz jangx maaih dauh setv mueiz naaiv jangx ninh fiev daaih gorngv aengx tov daux gaux weic oc, tov daux gaux weic ninh nyei maa za'gengh butv juangv daaih, wuov nzunc haiz jangx jiu tong daaih heuc tov daux gaux weic. Liuz taux ih hnoi haiz gorngv lauh nyei mv baac mv gaengh longx, heuc m'feix nor fai? Dangc ndo, ninh nyei maa heuc m'feix, ninh ganh heuc dangc ndo, ninh maa heuc m'feix. Dangc ndo, m'feix oc, gorngv butv juangv daaih nziex camv norm leiz-baaix mv baac mv gaengh longx nor hnangv naaiv nor. Naaiv dauh tov daux gaux weic dangh naaiv dauh oc, aav dorh oc, m'feix butv juangv daaih mv longx liuz. Hnangv naaiv nor setv mueiz aengx tov fin-saeng oc daux gaux weic mbuo yietc zungv mienh muoz dongh duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv ih muonz nyei fai nqa'haav laai aengx daaih, nqa'haav aengx daaih bieqc daaih mangc nyei orqc, bun mbuo haih hiuv duqv ganh nyei eix leiz fiem-fingx liuz hnangv nor haih bieqc hnyouv doic laanh ceix laanh orqc hnangv naaiv nor. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih bun qaqv yie mbuo gaux longc yiem norm-norm qangx. Laengz zingh meih bun mienh muoz doic ziex bung ziex louc caux jienv yie mbuo juangc hoqc taux yie mbuo nyei eix leiz fiem-fingx. Yie mbuo baamh mienh duqv cuotv mbuox daaih heuc benx Type C nyei eix leiz fiem-fingx. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, meih ganh njaaux yie mbuo, meih ganh tengx yie mbuo bieqc hnyouv yie mbuo nyei eix leiz fiem-fingx se mv zeiz waaic, mv baac yie mbuo hiuv duqv yie mbuo ganh liuz yie mbuo haih fingx gorngv, o, yie mbuo dongh naaiv nyungc mienh. Liuz aeqv, yie mbuo mingh yiem fai mingh dorng jaa fai mingh caux dongh ganh nyungc eix leiz fiem-fingx nyei mienh benx hmuangv doic, benx jiu-baang doic, yie mbuo oix zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo, weic zuqc yie mbuo nyei eix leiz fiem-fingx hnangv naaiv, mienh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv wuov. Yie mbuo mv haih tiuv mienh, mienh yaac mv haih tiuv yie mbuo. Mv baac maaih ziex nyungc yie mbuo haih zoux puix doic, maaih ziex nyungc yie mbuo haih nyaangc doic, maaih ziex nyungc yie mbuo haih juangc jienv dengv dongh wuov longx nyei, wuonv nyei gorn-ndoqv wuov nyungc. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo setv tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dongh wuov butv juangv nyei mienh, haiz gorngv maaih m'feix ninh butv juangv daaih, yie mbuo hiuv duqv gorngv buonv-sin butv juangv se weic maaih nyungc baav yiem ninh mbuo nyei sin zaangc haih benx nziaamv fai haih benx haaix norm dorngx butv-wuiv fai haaix norm dorngx zoux gong maiv doix-diuc liuz cingx daaih butv cuotv juangv daaih. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox hatc norm juangv, bun juangv tuix ninh nyei buonv-sin. Ninh nyei buonv-sin maaih haaix nyungc hoic zuqc ninh zoux gong maiv doix-diuc nyei jauv, Zaangc Diex hiuv, Zaangc Diex buatc, Zaangc Diex mengh baeqc. Meih benx yie mbuo nyei ndie-sai, meih hiuv yie mbuo longx haic. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, tengx jienv Ziouv nyei mienh, mv gunv ndau wuov m'feix fai haaix dauh yaac baac, dongh maaih juangv hoic ninh mbuo nyei buonv-sin, maaih baengc hoic ninh mbuo nyei buonv-sin. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox hluo taux mouz norm sin, mouz laanh mienh buonv-sin maiv wangc siangx nyei wuov deix, bun ninh mbuo haih duqv wangc siangx daaih, bun ninh mbuo haih duqv henv faaux daaih. liuc leiz dongh ninh mbuo qiemx zuqc liuc leiz nyei buonc gong-bou, yaac fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh mingh oc. Dorh ziec haiz meih aqv. Yie mbuo juix yietc zungv yie mbuo gorngv ziangx nyei liuc leiz ziangx nyei gong-bou ceng meih taaih meih, bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv ceng. Dorh ziec haiz meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng mbenc jienv ih muonz cuotv daaih njaaux taux yie mbuo gorngv taux taaih sic nyei mienh oc. Naaiv hnamv daaih mbuo jiu-baang maaih camv fingx, maaih camv norm eix leiz nyei fiem-fingx camv nyei. Hnangv gorngv mbuo mangc ndau wuov Tin-Hungh zeix biangh nzueic wuov nor, zuqc maaih camv setv nyei oc, maaih camv setv deix. Mv zuqc gorngv biangh yaangh fai biangh siqv fai biangh maeng fai mv nangc nzueic, maaih camv nyungc nyei yiem jienv jiu-baang. Maaih camv nyungc nyei yiem jienv mbuo hmuangv doic fih hnangv nyei. Nor se daaih bun mbuo hoqc hiuv taux hnangv nor haih gan doic caux doic la'haaix oc. Mv maaih haaix nyungc waaic, mv maaih haaix nyungc longx oc. Norm-norm zungv daaih longx nyei aqv. Norm-norm fiem-fingx zungv daaih oix zuqc zorc nyei oc. Hnangv nor, se laengz zingh fin-saeng oc, buatc fin-saeng gorngv daaih nor za'gengh zuqc deix, mv zuqc deix yietc dauh nyei, mv baac yietc dauh weic zuqc mbuo mv fih hnangv doic aqv. Se laengz zingh fin-saeng. Laaih laengz zingh mienh oc. Tov Tin-Hungh caux meih dongh yiem baengh orn nyei. Mv dungx tiuv yie oc. Yie daaih Taiv mbi mv dungx heuc yie aengx gorngv waac zoqc, yie mv haih oc. Mv tiuv meih lorqc, maaih meih hnangv nor longx aqv. Se gorngv maiv maaih meih nor, yie mbuo haiz jaax gorngv maaih aqv laaih nor. Se maaih yietc nyungc zingh nyeic longx haic, Tin-Hungh bun meih daaih hnangv naaic nor, se laengz zingh. Nor se mienh muoz laengz zingh oc. Nor se nqa'haav laai mbuo muangx Tin-Hungh liuz nor, dieh norm leiz-baaix hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Dieh norm leiz-baaix muonz aengx duqv buangh doic nyei oc, fin-saeng aqv. Duqv nyei oc. Mbuo aengx mangc hnamv daaih dieh norm leiz-baaix nor mbuo ziangx aqv. Mbuo zorqv wuov D caux X daaih zorpc jienv zoux yietc nzunc gorngv liuz ziangx aqv. Ok, laengz zingh. Hnangv naaiv ih muonz mbuo se yie nzengc mbuo naaiv oc, mbuo muangx Tin-Hungh nqa'haav laai. Naaiv laai mbuo bye bye mienh muoz oc, fin-saeng aac, mbuo bye bye oc. Buangh jiex. Yie hiuv dingc Yesu hnamv yie, Ziouv ganh laengz siec maengc weic yie. Yie nyei zuiz Ziouv duqv nzaaux nzengc. Yie hiuv dingc gorngv yie duqv njoux, dongh jiex daaih yie se zuiz-mienh. Ziouv ganh laengz zuov yie nzuonx daaih. Ziouv Yesu nyei en hlo haic, ninh zungv fungx daaih taux bun ninh. Haaix dauh ngaengc jienv sienx Yesu, wuov dauh cingx duqv yietc liuz maengc, duqv yiem mingh taux yietc liuz. Yiem tin-dorngh gengh njien-youh haic. Maaih norm hnoi Yesu njiec daaih, yie a'hneiv weic yie duqv caux Ziouv mingh. Yie zuqc buangh naaiv norm baamh gen. Wuov norm hnoi yie duqv goiv yienc siang yiem Ziouv. Mienh muoz-doic, tov mbuo goiv hnyouv, maiv dungx zuov haaix dauh. Meih ganh daaih sienx ninh, meih cingx daaih haih duqv njoux. Yiem tin-dorngh dongh Ziouv mbenc ziangx, gengh njien